Live kan van check pah ta hna lai i. Tu ka live cang i van ka check pi pah ve u law share zong cu van i bawm hna usih law like a ṭha ma ṭha lo. Mipi kha zaangfah tein like kan live ṭha ma ṭha lo kha si kan like ṭha ko. Mm, kan like a ṭha ko i kan vun share ta hna lai i zaangfah tein mipi pawl share kha van i bawm cio ko hna usih law. Minung zakhat kan tlin cun kan thawk colh ko lai. Zakhat tal van tlin lo ah khan cun. Um, Kan zohmi an um rih lo. Uh, mipi pawl van kan share piak piak pah u law. Tuchan khan na phone kha a phei in na chiah hau. A phei in ka chiah ko. Ma a phei in rak kan chiah piak law. Na, na, na Zoom screen khan na awm silo van van ti awm khan tha. Mm. Minung pasarih kan si, share mi pahnih kan si. Zaangfah tein van share ta rih u law, zei kan ti hnga share van i bawm ta hna usih. Nangmah le keimah lawng kan share rih ko kha. Ti. Okay. Zan dang tuannak in kan tuan deuh i. Ve. Zaangfah tein Chinlung Media CNF CNA hruaitu upa vialte khi cu zei kan ti hnga kan share piak dih u law ṭha i bawmh cio si mah hihi. Ram rianṭuan phunkhat si van i bawmh cio si. Tuzan hi vei Pu Siang le kan Pu Chan Lian Mual Cin le kan Dim Dim zong van kan telpi kan i lawm chinchin zong nai hrawng kan hmuh lonak sau ngai i lai hong ṭha pah cang rua i ṭha ngai minung kan hong tam deuh i a tuzan hi a biapi ngai in kan ral ka Falam kong update an tuah lai Pu Siang le Falam kong update tam deuh kan tuah lai cun a herh lo ah Chinlung media a thi eh tiah a timi khan um pah lengmang. Hmaikum ahcun um an a um ti lai lo a tlau lai hei ti bantuk te hna. Le CNF CNA hi vok a ṭhang kho lomi hei ti bantuk hei ti te hna. Khuazei maw miphun daw ngai phun pungsan khan i umter ṭung i ke thang hei chiat hei ti pawl kha a tam pah lengmang i mah ca khan Mah pawl tete zong cu tlawmpal te lehnak te zeimaw zeimaw cu kan tuah pah ve lai. Sisehlaw van kan share piak deuh rih ta ko tuah. A share mi kan tlawm tuk rih. Minung zong kan tlawm tuk rih. A zohmi zong kan tlawm tuk rih. Ah, tuan ngai minung pakul kan si khai. An share cio hna cu pasarih nih an share. Pasarih Duhsah tein van kai cang mo. Share ta rih ko tu hna usih. Share lo hin cun ah tlamtling lo. Nang tam deuh nih nan van share deuh deuh ah khan tam deuh nih van zoh lai tu minung 20 30 kan van phan tlawmpal ahcun 40 minung 40 nih kan share cun chikkhat te si ko lai. Chikkhat te an tling colh ko lai. Atu zan hi a biapi lai. Tuzan hi a taktak ahcun Chinlung media hi pumpak media bantuk ah nan kan ruah sual lo ding kha biapi ngaingai. Mipi zong nih zei kan ti hnga, kannih hi pumpak media kan si lo. Pumpak fan kawlnak phei zong a si lo. Cun pumpak nih he tiah zei kan ti lai, va doh len va dalh len mi kha leh leh ngaingai le vei ngaingai kha kan hmang lo luan tuk lo ahcun miphun hna a hnawh cangmi miphun ca lungawṭawm in caṭial a hmangmi biachim a hmangmi Mah miaknak ruah ah kha bantuk pawl belte kha an luan tuk cang cun a kum nawn in kan zoh. A kum nawn in kan zoh hna i point tete kha kan i chia kan i chia i a za cang kan ti tikah miphun hmai ah khan kan chim. Cu bantuk kan chim tikah an celh tawn lo. Mah ca cun hika hmun tein kannih hi midang media sawsawh kan si lo timi te kha miphun fuapin media CNF CNA nih a ngeihmi media pakhat te si. CNF CNA nih a ngeihmi media cu kan miphun nih a ngeihmi media si ti te kha van chim ta ka duh i nan vun theih cang ko bu ah khan hlan lio ah an chim camp kong a chiatnak an chim a chiatnak lawng te kan miphun ca ṭhatnak chim hleng loin miphun lungawṭawmnak in a chimmi kan tam chin lengmang. Cu ca cun hi pawl zong kha herh sia cun zeimaw hmuh ning tete zong kha kan chim pah lai. Cun tu tan nih Pu Siang nih a hmuh ning tutan i ralkap zong zei kan ti lai, ralkap thar zong kan lak, hringhrim in kan lak, hringhrim kan lak ti tik hringhrim hi Laimi nih cun kan uar lo ngai i sihmanhsehlaw mah hringhrim kan laknak kong zong cu fianternak zeimawzat kan pu le nih an tuah cang bu ah Pu Siang zong nih a van sin a van kan theihter ṭhan te lai. Cun hi kan Pu Chan Lian Mual Cin zong nih CNF CNA hi zeitluk in dah kan ṭhawn a hauh, zeitluk in kan ṭhawn timi kha vui tampi a chim cang. Ngaihchiah tha ngaihchiah chawva zong zeitluk kan herh timi kha tampi kan chim cangmi si. CNF CNA lo ngaingai cun kan miphun zei kan si lai lo ti ka cu kan fiang cio ko na bu in cun buaktlak in thawngpang a thang pahmi ting hnih le thong 20 le thong ting hnih le thong 20 le thong thum ti si ko lo ma kha BT meeting ah Pu Chan Lian Mual Cin hi BT meeting ah kai ṭheo lai ca khan ting hnih le thong 20 le thong thum a kiarmi kha zeitin peknak kong nan ceih maw timi pawl kha zong kha kan hal lai. A ruang cu tangka an herh tuk cang, a kiar taktak si cun an pek zokzok hna hau timi pawl kha si lai. Siseh, ka bia sau tuzan ah kan thok lai. Mi tlawm ca khan ka vun tenh mi kha si i minung 40 lawng kan si rih i a share tu hi pa zeizat dah kan si ti sin pariat lawng bak nih kan share rih. Zei kan ti hnga 26 nih kan share. Vun share ta hna usih. The Chinland Information nangmah kha kan share piak, nangmah share mi ah khan min tam tawn. Cun ni chumpa zei kan ti hnga khan kan unhiar hniar lian zong a rak kan zohmi vialte Sui Ceu Thang zei kan ti hnga vun share di ko to hna Salai Tawk Lian Thang te pawl nan zapi tein vun kan share piak u law. Miphun rian ṭuan cio si. Salai Tawk Lian Thang te hna cu a suro nan si. Nanmah nan share ahcun chikkhat te ah minung 40 100 cu kan tling colh. Kan ṭhat cung ka van palh sual ma, Salai Tawk Lian Thang kha ka van palh sual ma dik. Ṭhat cung nangmah zong van kan share piak law zei kan ti hnga nan min tein ka van au. 26 nih kan share, 27 nih kan share tu 45 kan si. Hi tuzan hi tangka kan kawl. Tangka kan kawlmi hi Chinlung media nih tangka kan kawlmi fangkhat hmanh a tlau lo. A fangkhat te zong a tlawt lo. Ralkap sinah direct a phan. Hi kan dim dim zong kan i hmuh lonak a sau tuk i dim dim zong kan in ngai tuk i mipi zong nih an ngai tuk. Hmasa bik ah dim dim nih hla kan sak piak ta selaw dim dim nangmah nih na kan sak piak lio ah tampi nih rak share uh cun dim dim hi tuzan cu khawmh vai request tete zong a ngah lai, a ngaih zong nan ngai ve lai i ti. Hmasa bik tiah Cim Dim nangmah zong bia van chim ta law Chinlung media zong na kan ngai ve lai i cun mipi zong nih na ngai ve lai i zeidang phei in na ṭhu tawn ko lai na tiin zei kan ti hnga na mipi he hmeihsatnak ti le biatawi van chim pah chih hla zong van sa pah chih ding in upatnak he hmasa bik ah ka van in sawm e ka lawm tuk e. Se ka lawm pawl. Ko he din tuk maw? Za ko ti. Se za ko. Se Chinlung Media ka ṭhut lonak a sau taktak cang mipi zong kan ngai tuk hna. Hika hin tlang a au lengmang mi Chinchin zong siseh pawl nan si zong ah midang dang zong kan ngai viar hna. Le tuzan hi hla request te zong cu a ngah ko. Le zalong tein nan duhmi hla kan thiammi hna si ahcun kan in sakpiak ko hna la. Biachim hi cu kei cu ka lak phun si ve lo le van ka thei thiam ko lo hla tu ka sak ko la aw. Mah tiang hmanh kha din a za ngai cang. Mah tlung hmanh kha men ti lo. Sa kan i lawm e. Lunghno in kan ṭap ruangmang timi hla si lai. lungfak in rawl ei chung a pil kho lo. Bawipa kan ram hi kan remhpiak ṭhan ko. Chin miphun hi Chinmi nih kan kilven kan dawt lo cun nelrawn langta runrual nih kan thiruak ah nawngser in kan ram hna lai. Ruah ah hin kan celh lo caah Bawipa run kan hruai law kan bawm hram ko. Chin miphun hna lungkhat in kan ram hi sersiam usih. Bawipa pek pahrang chuah in kan thazaang ṭhawnter usih. Bawipa bawmhnak bochan in kan tummi a tlin hlan tiang kan ram caah kan lung kan ṭhul lai lo. Chin miphun hi Chinmi nih kan kilven kan dawt lo cun nelrawn langta runrual nih kan thiruak ah nawngser in kan ram hna lai. Ruah ah hin kan celh lo cang. Bawipa run kan hruai law kan bawm hram ko. Kan ram zawn kan ruah ah maw ram um zu le va hram bang tlangkham le zadawm loin lungfak in ri zung kan liam du a tlin hlan cu tiin kan run in kan ngai nain sunghno lu chuan rawl hmang kan dum thiam lo. Chin miphun hi Chinmi nih kan kilven kan dawt lo cun nelrawn langta runrual nih kan thiruak ah lawmser in kan ram hna lai. Ruah ah hin kan celh lo cang. Bawipa run kan hruai law kan bawm hram ko. Lawngser in kan ram hna lai. Ruah ah hin kan celh lo cang. Bawipa run kan hruai law kan bawm hram ko. Hello. Te. Dimdim cungah kan i lawm tuk dimdim na cungah kan i lawm ti kha van nolh ta kan duh dimdim aw cu kan theih bantukin a tik hmanh ah Kawl holh i hlan ahcun a zu kho lo timi si zei zaangfah tein minung 35 lawng nih kan share i 70 nih kan zoh i ni chum pa zaangfah tein a sang te ni ni te zei kan ti hnga zaangfah tein vun kan share piak u biak hnin ceu pi te zei kan ti hnga vun kan share piak u law minung 70 nih kan share ahcun zakhat cu kan tling zauzau ko lai. Zakhat hrawnghrang tal kan tlin ahhin cun tangka tuzan hi kan chim bantukin kan rak ṭhut hnawhchan hi tangka taktak a si. Thongkhat tal kan hmuh lo ahcun kan ṭhut man kha a phu lo. Minung panga kan si. Panga zahnih cio kan hmuh hmanh ah khan zahnih cio hnung hmanh nan kan tuak piak si cun thongkhat si ko lai. Zei kan ti hnga thongkhat tal hi cu hmuh khawh ding van i zuam hna usih law mipi pawl kan ralkap pawl thazaang van chuah piak ko hna usih ti kha van chimh ta ka duh. Hi khan hmasa bik ah kan pa kan pu a simi Pu Chan Lian Mual Cin sinah kan kal lai i Pu Chan Lian Mual Cin sinah bia kan hal rih lai lo. Hmasa bik te mipi sinah a van kan langh lonak zong a sau i hmasa bik ah amah sinah upatnak he caan kan van chanh lai i zalong te van hmang ding in upatnak he na sinah caan ka van chanh ka lawm tuk e. Ok. Kai lawm kho taktak. Ram le miphun kong ka ruah le ram le miphun ca i khua ka tuaktan ah hin ka mitthli hi tla peng ti uselaw ti in la maw a leng in a tla lo nain a chung in a tlak lo ni him lo. Cun ram le miphun hi ka daw kho tuk. Ka chungkhar ka dawt bantuk in ram le miphun hi ka daw. Ka khua nakin ram a ngan deuh ka ti, ram ka dawt deuh ti kha ka thinlung si. Tlang nakin ram a ngan deuh, miphun ngan deuh ti kha kei cu ka lungput peng a si. Cucaah cun ka dawt cio cio ko buin CDF hriamtlai nakin CNA National Army ka dirkamh deuhnak hi a ngan deuh mi lam ah khan kei cu ka kal tiah kai ruah. Cu he pehtlai in tu zan ah pakhat a vai khat te cu ka to lai, ka ṭhu ve ko lai. Ka nau le ka u le ka miphun dirkamh ding in zan caan khat zan khat te ka pe ve ko lai ti hi ka lin ka ngaih. Sanain tu zan hi si lo. Ning zan atu zat ning zan khi si. Keimah nih ka ngaihmi pali nin cun ka naupa Siang Bik nih Ulian U Chan na zei si zong ah tu zan hi kan ṭhu ti ko la kan unau a ka ti tikah khan e tiah ka naupa he a bi al ka siang lo ka dawt tuk ti zei ruang dah ka dawt ti ahcun ka dawtmi le a dawtmi ai khat ram le miphun a daw ve a tlaihchan ve ram le miphun ka dawt ve ka tlaihchan ve mah caah cun kan i daw khun rua tiah ka ruah Pu Siang Siang Bik zong he ka dawt tuk ka dawt tuk State dang ah a ka ṭhial tak e ka mitthli bak tla a ka ṭhial tak nek cu a zun in ka zaw ka kha ka biahmai thi in chim ka duh cia cun tlaih cia mi kan ralkap upatnak ka pek hna i a ṭuan lio mi kan ralkap dihlak upatnak ka pek fan hna kan Chin mipi santlai he santlai lo he nan dihlak upatnak kan pek hna hi ka ṭhut ka dirnak hmun ka dawr chung tein ka Chin miphun hawi nan lo hinin kar khat zong a kar kho mi kei cu ka si lo ti kha ka biahmaiṭhi ah han chim ka duh. Tuzan ah Dimdim nih hla a sak ah khan kei cu ka thinlung he bakan a ka hmeh dih. Zeicahti cun ka thinlung chungah nau ṭah aw te bak a rong cang. Cucu zei ruangah ram le miphun ka dawt ruangah kan ram nih nangmah an herh i kan ram nih keimah a ka herhnak te kha Tipi nih hla sakmi kha van ruat van ngai cio law van ngai te cio law ram le miphun dawtnak thinlung na ngeih taktak ahcun a hla te kha na ngai sawsawh kho lai lo. Na thinlung ah cun thek puai hrimhrim lai. Dimdim zong a zei hla na sak paoh ah khin na aw te he zong ai tlak. Hlasak te zong nih an dawh. Na hlasak mi a zei hla na sak paoh ah ngaih ka cim lo. Ngaih ka zuam kho peng ti kha na sin te ah lunglawmhnak hun chim ka duh. Bawipa nih na aw na zai te miphun caah miphun ram caah thluachuah cem thluachuah pe seh law hla te kan sak piak len rih ko ti kha forhfial ka van in duh. Comment ta ka van in duh. A si ahcun kan dothlennak kong he pehtlai in tu ah hin chim ka duhmi ka chim te lai ka chim te lai te ka ti lengmang mi Kan papa zong nih a chim hmasa cangmi he pehtlai in Chinlung media hi a der zongah a thau zongah nangmah nih na thauter ding a si i a der zongah nangmah ruangah a der lai ti kha hngal law ṭha. Mah personal tlang aunak le media si lo. Na tlang aunak thawngpang na theihnak na biachim venak na holh rel venak a si ti kha rak kan theih piak law ṭha. Atu ah hin ahohmanh nih fialmi kan si lo. Ahohmanh nih fialmi kan si lo. Kanmah tein step by step tiah a cawlcang i miphun le ram kan dawtnak te an theih i miphun le ram a dawmi hna kan i hlum i kan hong thu kan hong diar i kan hon chim ve seh. Nang zong kha kan tei hlah. Nang zong nih khan Chinlung media te ah hin ram le miphun dawtnak chim ve ding kha tuanvo ka ngei ti ka thei lo tha. A kan tei tu salah. A kan chuk a kan pa a kan pa nawi tu salah. Nangmah minung pakhat nih na kan tei na kan pa na kan chuk na kan pa nawi mi kha vuipi lam highway tungah vuipi a kal a uico tampi nih i a kiang la ka pin bing mo bing mo ti an ti i vuipi nih i a zeihmah pei lo amah kal tein a kal i an ka bo mang uico nih ti awk a theih lo bantuk khi kan si ṭhiamṭhiam lai. Nangmah pakhat nih khan dothlennak rak pah duh hlah, rak tlaih duh hlah. Dothlennak hin nangmah na rian si ve, keimah ka rian si ve. A tlaihtu na si awk si lo. Ram ka dawt cu keimah ka ca lawng si lo. Nangmah na ca tiang khi ka hoi dawt. Na ti chin na fapar ca tiang khi ka dawt. Nangmah zong nih ram hi daw law miphun hi daw law a ṭaih in kan ṭaih hlah law chuking kan pah nawi hlah law kan i palhnak um te lai tiah kan bawh hlah law kan dirkap law ram le miphun caah hi tlang kan aunak hmun zong ah hin na kuttum han i dil law songrak na hung au ve law pasal na sinak hen lang ve law ti kha sadu kan in thah piak am. Kan Chinlung media tlang aunak he Chin miphun tlang aunak a si taktak ahcun CNDF Falam zong nih hi hmun hi an au awk a si. CDF Hakha hriamtlai phu zong nih hika hmun te an au awk a si. Kan hriamtlai kan Chin hriamtlai paoh nih hika hmun hi kan au awk a si. A dang cu thinlung kan huap lo. Kannih cu kan Chin hi huap in kan Chin timi mipi a huapmi ka si. Ka mipi a huapmi tlang aunak kha aho paoh nan tlang aunak a si awk si. Nan bia ka theih lengmang tawn i ka lung a fak bak mi cu a pe lomi hna nan au khuan le nan nan biachim le nanmah Facebook i tiah kenkip in nan rak au mi ka theih mi hi ka lung a fak bak. Cucu zeidah a si ti ahcun kan pe ti lai lo. Kan in dirkap ti hna lai lo nan timi hi. Ralkap kan tlai, ralkap kan tlaihmi hi keimah ta an tlaih lo. Mah ta an tlaih lo. Chin ram ca an tlaih ti khin an fian a hau. A hriamtlai paoh nih ralkap an um ti lo cang ahcun ralkap va kawl suat i tlaih kha a hriamtlai paoh nih an tlaih cio i an rian cio ah an i ruah i kan rian cio ah kan i ruah i kan tlaih hna. Kan tlaihmi hna pehtlai in thumnak ummi siah ram hnihnak ummi siah kan fale kan nau ningcang loin an tlaih hna caah kannih cu tangka kan thawh ti lai lo a timi hna kha a hlan ah na thawhnak zong um theng lem lo. A tho bal lo le na zong nih kan thawh ti lai lo tiah mi an tha chia seh tiah tlang vai khan hmanh au bal lo mi nih Facebook ah vai khan hmanh zong bia a chim bal lo mi nih khin mah kha bantuk bia tete nan chim hi kei cu ka lung fak bak. Nan tuanbia le nan story hi a kum 2021 in atu ni hin ni 2026 ani 20 tiang ha March thla ni 20 tiang ha nan tuanbia um dih ngaih dih pe lo thai thai nih khin batak ten an kan hrocer. Mi cu kan in pek ti lai lo hna. Hna zong kan in kan chuah ti lai lo, kan in dirkap ti lai lo hna nan timi he pehtlai hin thazaang khattelei in ka lakmi pakhat cu kan fale an nau kan tlaih lai hna. Fangkul in thawh tawn mi kha kan fale an nau kan kut cung um ahcun 40 in chuah bak lai, 40 in thawh bak lai ti ko mi tham ka ngaih cu. Na ruah ning he kai ruah ning cu piang pian mak si. Na fa kha kan in tlaih piak, na tupa kha kan in tlaih piak e, na nau kha kan in tlaih piak e, tangka an rak kan tiah kan in ti mi si lo. Na naupa nan khua a um e, na naupa na kha a lang hat in na zoh a, na naupa kan in tlaih piak tikah na naupa na zoh bantuk te khan Tiam a tlaih zong ah na rak zoh lai timi mitthlam tu kha kan in kan ngaih deuh. Na naupa kan in tlaih piak lo, na tupa kan in tlaih piak lo, na fa na nau kan tlaih lo na hna a ngam. A cawlmi cawl ko hna seh, a aumi au ko hna seh, a ṭuanmi ṭuan ko hna seh, a cawlmi cawl ko hna seh ti hin na kan zoh sawh. A ra laimi zong ah Kan tlaih dih ko lai hna. Kan luat thai lai lo. Zei ruang ah dah an luat lai? An i luatter hna hmanh usih. Mit awng han kut a pha ṭhiamṭhiam lai hna. Kawlram chung i khua an sak le an ṭhut an dir ko ahcun. Cucaah mit awng han kut an phaknak nakin kanmah kut an phanh kha ram le miphun in dawt zong si deuh lo maw? A ṭha deuh lo maw nan ca cio ah kan ca cio ah? Cucaah cun ralkap Susawng yi kan van lu i Susawng yi a khua kip ah kan thawngpang nan van theih i duh lo ning mak phun tein nan kan ti thawng he hruaitu te upa nih kan theih lo mang te rak ti hlah u kan theih dih. Sanain a thei lo bang kan um. Kan kalpi ciammah lai. Kan pah chih ciammah lai. Na duh ahcun nangmah nih khan kan dirkamh hlah. Thei lo. Nang cu na kan dirkamh lo ni cu mit ong hlaing lei tang na si ko. Atu ah hin a piat te ti ko lo cu 2021 kha kan kut kan sap tuk lo. 2022 kan kut kan sap 22 le 23 mah kum ti lawng he mipi nih biatak te kan kut kan sap. 24 na sap ti lo. 25 na sap ti lo. Na min chin kan ngei dih. Mah kan khua van tlang zong in ka challenge ngam hna. 2022 le 23 lawng kun sap. Ke hin khan thok dih. Long hai lei an tang dih. Dothlennak ah ai tel lomi paoh kan Chin hriamtlai CDF pek CNA pek sin ah tangka a bur lomi le ngaihchiat chawva le thinlung ruahnak a chuah lomi paoh Chin ong hai lei tang nan si dih. Nanmah nih cun kan tang lo tiah nan ti lai. Kan lei a tang lomi cu an lei nan cang ti kha fiang ko. Cuticun na fa na nau na kan dirkap lo. Na u na nau na kan dirkap lo. Mi ro an ti lo si. Zei ruang dah mah hi na pemh lo mah phungthluk he. Mit aw hai man na dawt deuh ding si. Na Chin miphun le na Chin hawi te he dan dawt deuh ding si. Ziah na lung a fim lo. Kum hnih hnih chung lawng ah hin zeitindah ram ṭha si ti khi na thinlung in na ruah hrimhrim. Mizoram nih kum 20 hnu lawng ah kan ram a ṭha an ti. 20 cu chim hlah. Kan i kum hnih dawh ka ram ṭhat nan duh cu. 2022 le 23 kha 12 million biatak te kan van chuah a si ko. 12 million a vong vai vuan sual e. Tumaw nan dothlennak pasal nan si lo maw? Tuni cu maw hriam kan tlaih lai e. Na he lo tiah mi lawng hai kan doh lai tiah nan ti. A hram thok tein a dok tiang te doh ding si cu. An ti zungzal hna kan cu ka chim ma ka chim peng. Ka cu nan kawl le nan hmuh peng ko le ngandam pi ngandamnak Bawipa nih thluachuah pe hna seh law nan ngandam lai nan hmuh peng ko lai. Ka thual million kha chungkhar nih khat hnih cio kan chuah. Ka kha thual million pi chuak ko. A va tlau i an va hloh thlau i hong thlau hna seh law tiah kan ti cio ṭung lo. Tiah a kan zawt cio ṭung lo. Kan lung ta fak nain zawt hawi phung si lo cu. Thazaang lal than phung si. Ni cu si lo. Chin miphun hi kan fa an cun Chin miphun a zamtak hnga lomi kan lo. Chin miphun a daw tukmi kan lo. Chin ram a daw tukmi kan lo. A dawmi kan um lo. Chin miphun minung ting nga fai ah hin a daw taktakmi hi ting khan hrawng lawng a si lai. Ting li cu sawp an hi. Ram dawt, miphun dawt timi hi nu nih a ka ser chihmi si lo. Ka pa nih a ka cawnpiakmi zong si lo. Dawt a herh ruangah ka dawt. Na naute kha na fate kha dawt a herh ruangah na dawt. Kan Chinram khi Tuluk pa nih dawt lai lo. Kawl pa nih dawt lai lo. India pa nih dawt lai lo. American pa nih dawt lai lo. Nangmah dawt a hau, nangmah nih. Keimah nih ka dawt a hau. Ram thumnak nih a ummi nih hei cu ram thumnak ka um cang tiah phung sa lo cu. Hnihnak ummi nih ram hnihnak ka um cang ti phung sa lo cu. Na ram hnihnak kan tla te na hmuhmi te khan na dirkamh ve hau. Na Chin miphun le na Chin ram te kha. Ram thumnak ummi nih na mah na umnak na phaisa te khan in na Chin miphun na Chin ram na dirkamh a hau. Atu ning bang kan Chin miphun, kan Chin ram, kan CNA, kan Chinland pi, kan Chinland cozah pi kan hnut lei le a thang kan chiat ahcun kanmah lila kha chuah kan hmuh lai lo fiang ko. I ruat u, chuah nan hmuh hrim lai lo. Mah miphun hmanh a daw lomi, mah hmanh a daw lomi, na mah na chungkhar hmanh khan na dawt men lai lo. Dawtnak timi cu ti khan na kal. Nangmah nai daw, nangmah na dawt bantuk na chungkhar na dawt, na chungkhar na dawt bantukin na ram na dawt, na miphun na dawt awk si. Nang na dawtmi cu a bi tuk. Nangmah le na chungkhar ti lawng man kan dawt. Khua dong na daw lo, sorry se. Vantlang pa nih vantlang na daw lo. Vantlang pa runvennak ah ral ral do hau. Cinkhua pa nih Cinkhua na daw cun Cinkhua runvennak ah ral do hau. Zalong te zalen te um nak hnga. Zokhua pa nih Zokhua na dawt ahcun Zokhua na runven hau. Zokhua runvennak ah hriamnam tangka chawva khawh hau. Hakha pa nih Hakha na dawt ahcun Hakha runvennak caah hriam le nam cawknak ah mi online dohnak ah sui lung in chawlva na chuah hau. Lang hat in ka de ka de cuti khati tiah ka zong thawh huaha loin kan au hnawh hlah u. Hi au mi hi aho lan si a thawh cang ma thawh rih lo ko zei dah a thawh kho zei dah pek kan in thei dih hna. Cucaah cun nan thawh fon lo nan pek fon lo a zei lei hmanh in nan min chim awk le rel awk kan ngeih lo pi ah hin nan ti tawng an kan ti hlah u. Kan ni cu kan kal ning tel te kan kal ko lai. Ti kan rampi nih i zalennak le zolannak a hmuh hlan lo. Online kan tei hlan lo. Kan fale kan nau an um chung kan tlaih lai hna. Mit online kan do lai. Mah ka kha si ko. Su song ji he zei hmat ah lu lo kan um lai lo. Inn nga kum tong kan lu lai. Chung zong ah kan lu lai. Kan tlaih thliahmah ko lai hna. Nu nu pa pa kan tlaih lai hna. Kan fanu le zong raldo san a tlaimi le meithal pu san a tlaimi kan tli tak ti hna lai lo. An thang a chia lila. Khuapi chung hoi hna ahcun kan fanu le an thang chiami tam tuk kan theih cang hna. Ahcun an kung te kha an khing lo e. Miphun an dawt lo e. Pa le pa le kan dirhmun kan dirkap lomi fanu le kha cu i ralram ah herh cun puat ve pek ding pek i kan khemh cio ah chiah ding an si ko. Nu zong luatter ding an si ti lo. Cucaah cun tuzaan ah hin vuipi cu a kal ning kel tein a kal ko lai. Ram le miphun dawtnak thinlung a ngei huaha lomi nih khan ka de ka de tiah rak kan au hnawh ti hlah u ti kha zaangfah tein tuzaan ah hin fak nawn tein ka hon in sik hna, ka hon in au hnawh hna. A thin a hungmi nan um si le mahawi caan ah cun thinhon ta phung si ko. Ha cu vial cu seh law Pu Paul dang ah kan peh ṭhan te la maw? Siseh, Chan Lian cungah kan i lawm. A chimmi kha si. Zeipaoh si khum ah khan atu lio cu kanmah lawng hlah khoika kal paoh ah a si taktak ko. Tlaih dih dawh dih si ko. CB ram kal zongah Chinram chung hrimhrim Yakhain ram zong Kachin zong khoika paoh i tlaih dih cio si ko tikah ruah zia hi thinlung fak an chim caan zong ruah zia i thiam pah kha hau. Pakhat te ummi cu Pu Siang zong nih vun peh te sehlaw mah Pu Chan nih a vun chimmi ah khan a cheu cu um, ca te hna an kan pe hmasa lo hei ti bantuk thawng zong an kan thanh hmasa lo an rai zan ṭim ah an kan tlaih hei ti bantuk te hna khan an ti ṭha tein ca pek hmasa si. Au ka ṭha te kha ṭha tein ca an pek hmasa hna. Khua khat ah mah zat cu rak i tho an ti khuami nih an an kal ti lo tikah mah ti khan an hringhrim bantuk ah khan a can lengmang mi si pek cia te si. Cun mah bantuk a chim a zaimi pawl zong kha cheukhat cu hika hin hei ti ko lo ahcun buchan bia van i hlan ahcun a pemi khan si taktak hlei lo khi thangchiat lei deuh i rak kan chimmi pawl kan si. Sinain hikan puchan nih a van chimmi te ka lau pahmi cu hmasa bik te a van chimmi ah khan ka lau pahmi cu Pu Siang kong van chimmi te ka si. Pu Siang ka dawt tuk ti a ruang cu ka dawtmi le a dawtmi aa khat ti mah khan ka lau bak cu zei dah si hnga ka ti a dawtmi le ka dawtmi aa khat ti ka lunghring ngai na van ṭhat deuh ah kan miphun dawtmi aa khat a ti a si ngai tak hrim ve keimah tu ne khat taleng ka hei purh piak ka si lai cu capo siselaw mah kha cu cun vuipi cu a kam in uico nih rak bauh len cio zongah khan amah kal ning khan kal ko i a kan bauh le bauh lo zong kha an thei lem lo a ti a ṭha ngai si ṭha tuk hringhran kan pa hi kan i bochan mi si miphun ah dawtnak a ngei taktak mi kan i bochan mi si ti te kha tuzan a chimmi lungfak in a chim sualmi um si si le ruah zia i thiam piak hna usih law tuzan kan chim bantuk in thong khat tal hmuh hau i cu ca cun update kan tuah rih lai lo. Hika hin Chinchin caan kan van pek hmasa lai i Chinchin update si rih loin an in ngai lai. Hla tu fungkhat in van kan sak piak law mah dih in Pu Siang sinah kan kal lai i Pu Siang nih a chim dih tu khan update ah kan kal lai i update dih tu khan dim dim hla request te kha comment tete rak tial te amah belte nan request tikah a si khawh si cun fangkul 30 tein nan kan request ahcun ṭha hnga asinain tangka kan hauh tinak kha si hrimhrim lo. Comment nan ṭialmi kha an sak piak ko hna lai ti kha siseh Chinchin nangmah sinah caan ka vun chanh ka law. Hello hello ko nan thei kho maw? Siseh a tukar hrawng cu ruah lo pin Chinlung media tlang au ni ah a kemh lei Chinlung city lei kan wifi a rawh he ni hnih ni thum hrawng a vun i tong sual le capo biatak zong in mah hihi Chinlung media hlam nan kan ti hram wifi a rawh dan hi ti zong hin ka capo ton hna. E kanmah vanchiat a si. Hohmanh nih wifi rawh le line rawh kha kan duhmi a si lo. Daithlan in um zong kha kan duhmi a si hrimhrim lo. Atu lio hrimhrim cu ralram hmun tampi ah kan ralkap nunnak an thap cuahmah lio le chawva suingun chawva dih in ral kan tuk cuahmah lio a si tikah kan miphun ralkap hna caah daithlan awk a ṭha lo caan a biapi khun caan i hi bantuk dirhmun kan vun phat kan vun ton tikah khin kanmah zong kan lungsia a rak rem hrimhrim lo. Cun Chinlung Media a daw i Chinram a daw i CNA a dawmi vialte zong nih tuka hrawng kan tlang au lo caan a vun sau i nan cakuat tete ka vun hmuh pah i ka ka lawm taktak kei cu. A ruang cu nan thinlung ah Chinlung Media um nan thinlung ah zeitluk in dah kan ram nan dawt ti kha ka hmuh i kan i lawm. E caan saupi hnu ah Zoom kan vun ṭhu ṭhan i Nithum nili hrawng kan absent i zarh hnih thum hrawng a baumi khi ka lo ve. Chinlung media tlangaunak a ṭhu ti lomi hmanh khi kaa lawter ve. Punghman in kan tuah tawnmi vuk ti ka vun tuah lo tikah khan ka siarem lo ngai zong kan ngai tuk hna. E zeikhom sia aa daithlang hlah usih. Chinlung media zong an tlau cang hi ta an tha chia rua ti zong kan ruat hrimhrim hlah kan tlau lo kan tha zong a chia lo. Minung pakhat nan tan zong a cu pakhat he cun lungtho tein ṭuan a duhmi le a huammi kan si ko timi te kha hla ka sak hlan hla ka sak hlan ah vun chim ta ka duh i lungṭhul hlah u lai fadawt hna timi hla ka rak sak lai. Kan ram le miphun ca tiin hawidawt cheukhat cu chungkhar chuak takin fur khuasik thal ni lin thlu lo mitthli he nun nak zeizat dah liam cang. Thlang leimang bawi cung ṭhu rual nih Laifa dawt cheukhat hri in ṭem tawn hna. An nunnak tiang in liamter hna. Chungkhar hna sin in bau riangmang tawn hna. Lungṭhul hlah u Laifa dawt leng le val hna kan cung Pathian sinah thlaza kan cam tawn. Kan Lairam dawh a ceu ṭhan te tikah cun lunglawm tein kan leng ṭhan lai. Kan ram uknak aa thleng tik cu chungkhar tling tein kan tong ṭhan hna lai. Tu bia phai in kan leng ṭhan lai. Hovan hai lo kan Laitlang ram nuam ah. Dam ten tawn ṭhan caan tu um seh tiin zingnu sin thlaza kan cam tawn. Ṭang chin u Lairam ca a si. Zingnu tu nih thluachuah in pe hna seh. Lungṭhul hlah u Laifa dawt leng le val hna kan cung Pathian sinah thlaza kan cam tawn. Kan Lairam dawh a ceu ṭhan te tikah cun lunglawm tein kan leng ṭhan lai. Hello. Si, kan i lawm. Ah, comment te kha biahalnak tete zong um i Pu Siang kha kan van in hal pah ti lai. Hi kan cincin comment mi te kha ka van rel ta lai i an ngai ve i Ṭial Tling Lungcawi pi nih khan comment i ah cincin kan hmuh lonak cu maw sau tuk tuzan na dawh ning hi cu kum 17 nungak note pei na lawh hi ti Mawng U nih rak chuak tuk Mawng U nih rak thah deng a tuk khi vei ha ha rak pek Mawng U ka dawt na lungfak hlah a thinlung ummi chim na duh le rak ṭial ve ko. Hika hin ah biahalnak te kha Victor Cio kip nih a vun in halmi si Pu Siang vun tanh chih te law Pu Siang kha vun kan hal piak te law Falam lam lei kan ralkap pawl an chimnak ahcun ralhrang an kham kho ti lo. Falam an lut cang ti thawng hna kan theih i a si taktak maw ti te kha please a ti. Mah an haltu kha Victor Cio Cio Kip tiah aa ti. Mah kha vun leh chih te law cun aw si mah kha kha na dang na van chim pah bu ah mah ti kha vun kan leh piak chih te ding in upatnak he ka van in sawm e nangmah sinah caan ka van chanh colh ko Pu Siang ka lawm. Siseh tampi kan i lawm a sabik ah bantukin Chinlung kan van ṭhu kho ṭhan i i atu caan van chim ka duhmi cu Chinlung media hi zarh khat zarh hnih chung kha van lak pah thluahmah kha si i i van laknak a ruang bik zong cu van chim ko si ahcun Delhi lei i kan bawm chantu kan ti lai cu kha zong kha tlawmpal te rian herh herh hai le phat ka tampi lo ruangah a van ṭhu kho lo cun a phlai bikin pu pawl hi USA ram lei ramleng lei in cun a van dirkamhtu le a van tlaitu a si nain anih hi a dirhmun zoh tikah fano zong an ngei cun a dawr he sushi tlaihmi zoh tikah hin Colorado ummi cu nazi hi kannih nazi pariat pasarih hrawnghrang lawng khin ṭin a khi a ngahmi si pasarih hrawng cun Indiana lei cun pariat le cheu pakua dir dirhmun a si tikah a caan a pek awk khi a ṭha lo dirhmun ka si i chungkhar pawcawmnak ah business te a ran ve mi a si tikah cutluk cun a fawi lo asinain a zeiti si hmanh ah Chinlung media hi atu bantukin kan lak lamang sin a si kho lo kan miphun mah tlukin harnak kan ton i kan thih thluahmah kan thisen a luan thluahmah lio ah zeiti si hmanh ah kan i bawm hna lai cu ti te ah kan van i chawnh piak hna i cuti cun tu zarh kan van ran mi si i nithum ni zong khi kanmah kan hawi ṭha a simi Salai Ṭial Thawng le a hawi Lian Ṭhu Lai cun ningani zong khi a si khawh chungin van pehzulh kan timh i mah khi zong ah khin Ngun Ceu Cung timi kha nan van hmuh ṭheo lai. Amah le keimah kha CNDF nih CN Hualngo CDF le CNA ri kan khep an kah lio i bia a chimmi kha tla au dirhtu a soktu kan ti lai cu ti si man ah kan miphun kong ah emergency in kan au hau cang tiah a rak thok kan mah kha a rak au mi pa kha kha zong kha thut khawh van zuam ti lai timi ti zong kha van chim ka duh i cun pahnihnak ah ka hin a dim dim zong hi a ti si ma tu rak kan bawm ko sawh law a hlasa tu ding ah te ka van ti tikah a dam pah rua lo tu hi a aw zong pit ngai saman se law miphun ram ca tiah a van kan ten ni kan lawm tuk hringhran cun cin cin zong atu khem ah um a line chia taktak mi si Sihmanhsehlaw a lai a on chun te paoh khi van i langh peng kha si ko miphun le ram caah anih hi tuzan kan ti lai cu kanmah lei cun amah zingka a si nain a hmai hi a panh kho bal lo nan hmuh tikah khin an pa he hlah maw an maw a chiat an ti men hnga si lo kan miphun le kan ram ca hliam a tuarmi zeizat dah khiam ah a tlung i ruak zeizat dah a phan timi khi a hngaltu a mit a hmutu a si caah ai panh khawh lo khi ṭha te kan ruah set cun zoh ah khin ngaih khi chia cia cu tluk cun a tem a tuar i a mit a hmuh a kut a tongh kan ti lai cu cu tluk cun a tuah kan tonmi a si caah hin a ca hin a fawi lo a har tuk ti kha van chim ka duh cun ulian zong hi ani hi cu a kan miphun le kan ram ca cun hero hero hmanh double ka sak mi si a herh ti po ahcun kha ulian zeiti si mana kan cawlcangh hau hi ti po ahcun ai manh lo zongah a rian a chuahtak zan rian a ṭuanmi zong tu hi a ngol lai cu hi khi khan a tenhmi si caah hin ka upat tuk hringhran timi te zong kha van chim ka duh i a tuzan caan ah tampi kha ulian nih a van chim cangmi kong khan pehpar ka tim lo pehpar khi van peh hlei awk um lo a ruang cu kan miphun le kan ram nih a herhmi kong ah a chimmi kha a tling ngaingai kan tuah kan sermi cung zongah mipi nih nan kan hmuh ning le kanmah lei nih kan hmuh ning kong ah zong ah siseh fiannak a van tuahmi kha tling ngaingai tiah ka ruah i mah kong tampi ka chim lai lo zeicah tiah cun kan caan siseh kan i dabal lo nak hnga kha ka van ruah chih caah a si i atu ah Falam kan dirhmun kha mipi nih hmuh nan duh ciomi le theih nan duh ciomi zong a si lai i keimah zong nih pumpak zong a dik thliar in hngalh le theih kha ka duh ve mi bia a si. I sihmanhsehlaw atu kan dirhmun ah Falam an lut cang ṭung zeitin timi kong ah cun Atu ko ko ah khin Falam luh khi a biapi bik ah an chiahmi cu a si lo ralhrang nih ti tu kha van chim ka duh i an i tinhmi cu Surbung kha number one a si. I atu kan dirhmun ah nizan zong kha CDF Hakha nih an ruak panga topi nak ṭhutpi nak an tuahmi kha a ngai a ngaimi zong an um lai i kan farnu te nih bia a chimmi zong nan ngaih men lai. An dirhmun kha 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 si. Atu ah hin kan miphun le kan ram caah hin hliam a tuarmi a cuat khazat ti kha a chim awk a ṭha lo nain 30 40 50 dirhmun kha kan si ti tu kha cu miphun nih van kan theih piak u law atu zan caan ah cun a thi le a Mual a kan liamtakmi phun ram caah a pemi hi atu tan nithum nili chungah hin minung pahra hlei nga kar cu an si tikah hin zoh ko u law zeitluk in dah kan fale kan nau hna thih le hriam an tuar i atu zan ah hin phaisa duh ah kan au kan ti asinain ngaingai te cun keimah pumpak zong siseh atu a rak ṭhumi cio zong hi caan hi kan ngei bak lo i atu ka dirhmun ah Colorado ah ka um susi rian ka ṭuan i kan nih le nazi in cun a ngai cu ṭin zong a za rih lo asina belte miphun ram ca tiah ka dawr kha ka ṭin tak ko zeicahtiah cun zeidah a cuai ka thlai tikah a herh deuh a caan a si timi ka zohchun in khan khan a cawlcang vemi kan si. Kan nupi le kan fale zong nih miphun ram ca i kan ṭhut kan dir tikah caan tampi ah cun mithmai i chiatnak zong kha a um caan khi a um tawn. Zeicahtiah cun mi hi family caan kan pe kho lo ngai ve cio kha dirhmun kan si. Sihmanhsehlaw tuzan ah hin Chinlung media le social media ṭhut le dir hi a ngaingai te cun nan hrial cio bantuk khan kan hrial cio. A ruang cu mi thangṭhat kha kan bawhmi a si lo, mi thangchiat a herh lo ah cutin khatin timi zong kha kan ruat ngaingai i a herh hme maw timi khi van ruah ah khan cun hohmanh nih kan duh cio lo. Sihmanhsehlaw a herh kan ti caah kan van ṭhutmi a si timi te kha kan mipi sin zongah van chim ka duh. I atu Falam kan dirhmun hi var kha cu an van phan cang ti nan van hngalh cio dih lai i kan dirhmun kan hriamnam le kan lu uzi ai thlau le thlau lo tu kha cu van chim len awk khi a ṭha lo. Sihmanhsehlaw nan van hngalh ko lai caah minung thongkhat le leng a simi kha zahnih zathum nih kham timi khi a foi lo. Hi chan chan thlanga thlaruk kan kal cangmi hi van zoh ko u. I zeidah ka chim duh ti si ahcun atu ah kan ralkap nih an kan cah bikmi hi hriam le nam zen le kuan tu cu kan si khawh tawk in le a cunglei nih a chambau bupi khin tling lo ngai khin ron le kahter cu an si ko. An duh a duh lo ah an kalpi a si hmanhsehlaw ralkap pakhat dirhmun an kan cah pengmi kha a liam cia caan ah Pu Solomon zong nih a chim tawn kha kha atu ah kan ralkap tete nih an kan halmi zeidang a si lo dahawh. Kun pawng te an hlam tuk, VV te an duh, kuak te zong an duh hi aw, an celh ti lo hi. Kunzi hang te an timi kha a sasawh nan ruah men lai. Kan mipi nih cun kap khat lei chim ahcun thlarau lei lei kap deuh i ai tlaihmi kan ti lai ma ziah khi zei kan ti lai cu bantuk hna cu thil sual har phun khi nan ruah men hnga a si lo mah kha ralkap thi ka rak si bal ve caah ka hngalhmi a si. Ralkap nih hin kan stress tuk. Annih le bang ralram a ummi nih hin an thinlung put an stress lai ning hi a hlei in ramdang a ummi, ram thumnak a ummi, Australia, American, Europe ram ummi nan fale nih hi tluk ram nuam ram ṭha an um bu hmanh ah an stress ning khi zoh hna hmanh u. An thinlung khi an stress tuk cu kan ralkap pawl hi. Khi khi caan ah khin kunyi te, kunpawng te an van khai, vivi te an van ding i sabaw te an van zuk khawh caan te khi an thinlung an i damhnak te aw ti an feeling an feel nak ti caan te si. Cu caah cun kan mipi kan ralkap nih kan pumon an sia mi dangdang an sia CDF hruaitu an sia CNA an sia tla an au i khi ti an chimmi khi capo nih chuak te a lo nain atu lio kan ralkap dirhmun a herh taktak mi a si. Cucaah cun kha zei kan ti hnga ka u le ka nau hna mipi an kan zohtu vialte atu ah hin 50 100 200 kan hal hna lo hi. Fanghra te zong a ṭhahnem, fangkul te zong a ṭhahnem. Nai tan ah ka lung a fah tukmi cu kha kan pu VCN nih kha ka ralkap pawl hi an ti a hal, an rawl a ṭam khu cu phundang siseh, an dirhmun te hi kunzi te, kunpawng te, sapawlei te a caan te van zuh awk te hmanh kan ngei ti lo, kan celh bak ti lo, zei ti si hmanh ah kha van kan tuaktan piak to an ti i emergency bantuk in kanmah kan hawikom rual he Khah zeiti si ah ti kan van i au i motor pakhat kan ti lai cu ting 40 ting 50 man kan ti Kawlram cun khate kha kan hei puh hna. A zeidang thilpuan zei le zei khi si lo. Kun kunzi kun pawng spolai te cun VV khi bantuk tete kha si ko. I An hei kalpi i kan ralkap cheukhat cu an rak i ngaih ngai. Kun pawng an khai lawng sau cang. Sihmanhsehlaw kan va phawt hna lai, kan va pek cio hna lai an ti tikah a cheukhat cu vanlawng nih bom a thlak hna i minung pali panga an thi, pakua pahra an kan liam tak. Chim duhmi cu an hlammi te an thih lai te i ah an celh ti lo i hite tal cu um sehlaw ka thinlung a dam deuh hnga ti te an i ruahmi tete dirhmun te hmanh kha ka chim duhmi cu khatluk te hmanh kan bawmhchanh an har an herh lio caan te si. Zin le kuan hriam le nam cu kan chambau tuk hringhran i kha cu chim lengmang zong ah atu dirhmun kan si ko caah an cawlcanghnak nikhat ni hnih te zingzan te an dirhmun te hmanh i an van hlammi te hi van tuak ko hmanh u. Cu tluk cun ngaihchia khi si kan ralkap hna an dirhmun te hi. E nihin ni ah kan i chawn i a thaizing zingka cu an thi cu hliam an pu cu kan van chawnh anih te zeidah lawh kan ti tikah a ka ka hmun te khan wei le bom van kan thlak i jack ne kan kah i a nunnak a liam a sa hmanh la awk a ṭha lo an ti. Tuak hmanh u kan mipi hna. Cucaah cun tuzan caan ah hin a ngaingai ti ko lo si ahcun raltuk a thawktu hi hodah a si? Kan mipi tuk kan si cu, kan mipi kan si. Van chim ko si si ahcun kha atu ah a cheukhat nih hi bantuk dirhmun kan van ton tikah tampi van chim ding um nain atu ah ulian a chuah ding si caah tlawmpal ka van chim lai i ne hnu deuh ka van chim ṭhan te lai ka van peh te lai i zeidah amru chim ka van duh ti si ahcun atu ah kan ralkap dirhmun ah le kan sining zoh tikah kha Min Aung Hlaing nih aana a ting lio ah khan zei kan ti kha Ziah kan pu le kan pa le nan daih ko nan kan hruai lo tiah hetchet tiah um thiam lo in aumi kha kan mipi aw an si cu. Atu ah zei nan kan ti rih? Zei ruangah dah mah tluk hin kan tei bal ding zong a si lo. Kan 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 fa kan nau nan thi cang. Ziah hi nih kan dirpi ralkap nih kan tlaih e kan fa kan nau hna kan tlaih piak hna nih kan ti rih nan kan ti ko rih cu. Kha lio khan chim ko ahcun a pia te ka chim peng mi hi mah hi cu ka palh fawn lo lo a dik mi zong si lai i Tahan in Chin ram nih Chin miphun nih Paudo thlennak Min Aung Hlaing nih ana a ting bakin meithal a puah hmasa bik tu Chin miphun kan si. Kha lio ah khan kan pale nih kha dide ngai rih u. Atu dirhmun hi vut ve ti ding si rih lo hi. Thlaruk chung te cu dide zong i ngai ta ko si an timi zong a ngai duh lomi kha mipi kan si. Kha kan pale ziah nan kan dirkamh lo nan kan kah cang lo nan kan hruai lo ti a kan titu kutdong a kan sawhtu kan mipi kan si ko cu. Atu i ziah nan kah lengmang hna a kan nan kan tlaih lengmang hi dirhmun kan phan ti a kan situ kha khani khua lio ah khan um thiam lo a kan titu kha nanmah nan thotho nan si kan mipi thotho nan si tu hin ka chim duh nanmah maw kan phurh hna si lo. Atu ah CNF CNA CDF maw a phurhtu le hetchet ti a kan titu kha kha lio a thoktu ah khan a ṭang biktu nan rak si kha titu kha van langhter ka duh. E sine seh zei ti awk ṭha tiah kan pale nih an kan hruaitu nih an man kan dohpi an man kan tuahpi tikah atu hi kan va dirhmun kan phak tikah tei lo ding ral nih kan tukpi kan fale an pa me te nan kan si khoi cu van tuak hmanh u. Zeitindah nan duh ning kan in zulh hna lai? Nan duh ning te kan kal le atu hi kan phan i a kan mawhphurtu kan mipi lila nan si ko. Ka chim duhmi cu atu kan fale kan nau le vialte hliam a tuarmi le a thi cuahmah mi an dirhmun khi zoh u law a cu ahcun maw Chinram ah a um komi kan fale kan nau le kha hetchet tiah Delhi le Mizoram ah a zamter thluahmah mi le khua a khang thluahmah mi kan mipi lila nan si. Nanmah caah thisen an pek cuahmah lio ah nannih cu nan zam thluahmah ko cu. Zeitluk na ngaihchiat a si. Atu ah chim ko ahcun Chinland Council nih CNF, CNA zong an si, a zei an si zongah Chinram chungah hramhram lo in te ko sih. Ralkap ṭuan lo a ngah lo ti ming chuah hi a hlanpi an theih tuk. Ran kalter ding an theih tuk nain an i sum peng. Kan chang peng, an cawlcang peng ko. Atu cu a si kho ti lo an ti caah an van tuahmi cung te ah atu a larmi cu khuachung van luh i Chinlung eh, Chinland Council nih ralkap ṭuan ding i van tlaih khawh lo i rak zam tak khawh India ram hei peh khawh Delhi ram eh, Delhi hei zam khawh Malaysia hei zam khawh khi a lar cu a uar nan uar cang cu tuak hmanh u. A ngaingai ti ahcun ka chim lengmang ramleng hmanh nih kan suingun kan chawva hetchet tiah kan pek kan ṭuan kan kawl ko. Cu ahcun nan nan zaam cu an tlaihmi khi minung i daih siu law tlaih nan hau lo. Atu ah ni pingia chan e atu chan ah cun e ni pingia in doh ding e cu e khai nan ti nan au men lai a chim zu nan tampi. Asinain minung um lo hringhran ah ni pingia zong ai ran kho hlei lo. Aho nih ni pingia cu a ran lai. Cucaah cun atu lio ah kan mipi thluak ṭhawlnak caan a ṭhat tuk lio te ralhrang lei nih an uknak van thlah bantuk, tamara van ṭuan bantuk, thongtlak van chuah bantuk, an kem an phalei mi kum nga chung ah mah tihin ka tuah lai i mipi thinlung hi ka ei ka ei lai i atu hin van chim ko ahcun Min Aung Hlaing nih a kan hruai dan hi zei he dah ai lawh ti ahcun lim nih saram maw minung maw a kan hamh bantuk khi a kan hamh cu. Yawng phunphun a thleng lim nih thil a hamh lai ah khin a yawng phun li phun nga phun sarih ai thleng ta ti si cu. Sui zong ngun zong mithlang taktak kan ai thleng ai thleng ai thleng le an zoh an zoh an zoh le ai dawh tuk hi te an ti le cu cun a hamh a hamh hna a lep hna cu. Atu kan dirhmun ma cu bak cu si. Min Aung Hlaing nih thongtla thong li van chuah remdaihnak a van ti a van kalpi le atu dirhmun ah kan mipi nih zei kan ti kan tei bal lai lo. Hi dirhmun cun a sungkhan bak ding in an kan ti man ko cu. Ka chim duhmi cu mah kha an kan hamh cu. Min Aung Hlaing nih an kan hamh lim hamh in an kan hamh i tu hi kan i awh hnik cang pi hna. Kha caah khan atu caan tiah zei bantuk dirhmun kan phah zong kan ralkap te nih a herh a hmunhma an tinak ah an kham ko. Falam zong cu an va lut te lai ma lut te lai lo kan hngal lo. Asinain atu tiang ko ri ahcun kan soh pah zongah kan kham ṭhiamṭhiam ko. Kan thi thluahmah bu zong kan kham ṭhiamṭhiam ko. A herhmi cu zen le kuan an din an ei te. Mipi nih thazaang kan pek hna an herhmi si. Cucaah atu ah hin kan mipi hna a ngaingai te cun movie zoh caan movie zoh kan zoh hlah u. Tuanbia ngaih khin ngai hlah u. Ngaingai te cun fangkua fanghra cio hmanh van tho hmanh u atu hin. Kan ralkap pawl nih khin sui le ngun chawva an sin va phak le phah lo theng kho um seh. Atu Chinlung media siseh CDF nih supporter khi an aumi vialte khi an rak zoh ve cu. An rak zoh ve i mipi nih support nak a um deuh paoh si ahcun an tha a tho i ral an tuk zongah nunnak pek an ngamh cu. Kan mipi nih mah tluk an kan dirkamh kan i hmainawr kan si i kan thi zongah ziah kan mipi hi mah tluk kan hnung lei a dirmi hmai kan khah lai tin hmai nawr cu. Cu lio ah cun biasawh chim phaisa zong kan tho duh lo kan pe duh lo dirhmun ah cun kan mipi kha zen le kuan kan ronh hna meithal kan ronh hna khan an moral dawng cian ral tuk an thawh cu. A ruang cu kan mipi nih a hnunglei kan dirkamh ning hna hoih khan an kal ve cu. Cuahcun zei kan ti hnga? Tuzan caan ah hin final kan phan cang. Min Aung Hlaing nih game play nak a tuahmi chungah kan pil dih nak hnga lo hi kan rian a si. Cucaah cun rian a ṭuan komi nihlawh te a ngei komi nih cun zei kan ti hnga? Van thawh ko phot u nan zaipa bu te zong van tho ko u. Kan tei lai tei lai lo cu vom rih seh asinain miphun zawn ruahnak thisen a luang cuahmah mi te hna hmuh bu tein zeiti si hmanh ah tiah bulhnak dirhmun te hmanh khin nan thinlung kha van chia u law van tho ko tu o zei kan ti hnga atu kan dirhmun te i kan thazaang dihlak kan chuah ramleng ramchung kan ṭan i kan ti khawh lo i kan i kham khawh lo cun kai cinet nan i cinet ve lai. Asinain atu bantukin kan thawh duh lo zai lawng kan zai hit thit kan um bu i kan sunghmi cu a fak tuk. A ruang cu thazaang kan chuah dih lo cu. Kan chuah dih bu ko i kan ti khawh lomi cu minung cu sungh phung si, awng phung si, tei kan duh, tei an duh ve. Kan i zuam. Asinain kan ṭan lo bu i kan sunghmi khi ningzak zong si i i cinet ding a si lo. Kan thazaang dihlak kan chuah bu i kan sunghmi cu a phung si vawlei cung phung si thi zong thi phung si ko. Cucaah cun ka miphun hawi hna tuzan kan dirhmun te kan zoh piak u. Atu ah atu kan chim kha CB um lo CC um lo a khamtu khi an cawh dih. Cu tluk cun kan lung kan rual. Kan ralpa dohnak ca hin lungthin khat tein kan um lio caan te a si i kan mipi nih kan dirkamh hna i kan suingun chawva le kan thinlung kan kan thlacam nain kan ṭan a si ahcun Chin miphun kan i funtomnak zong a si lai i kan ralpa kan teinak kan kham khawhnak zong a si lai timi te kha mipi nan sin te ah van chim ka duh tampi kai lawm. Siseh, ah, Pu Siang, kan i lawm tuk. Mipi pawl zeipaoh si khum ah Pu Siang lawmhpi can ah like rak kan pe dih tuah minung zahnih nih na kan zoh i like zapi tein cun share kha 64 lawng nih nan share i vun share ta dih law law an zapi tein minung zahnih nih hin kan share dih si si ahcun vai tutan hi Chinlung media kha Facebook ah hin vun khat ta ṭhan tuah seh. Pu Siang chimmi kan i lawm a ṭha tuk hringhran. Siseh, Cin Cin zaangfah tein update vun kan tuah ta law, total zong vun kan total piak chih law, thongkhat tal hi cu chikkhat te ah van hmuh khawh van i zuam hna usih law, mah di cun Pu, Pu Chan Lian Mual Cin sinah kan kal lai. Pu Chan hi caan tam tuk a ngeih lo caah khan Cin Cin nangmah sinah update tuah ding in ka van in chanh colh e, kaa lawm tuk e. Law siseh update ka rak tuah lai. Hika hin kan pa Pu Chan Lian Mual Cin sinin kut rak sam men si. Amah nih dollar 250, cun Ngun Tling dollar 100, cun Van Thong nih Van Thong nih Pu Chan dirkamnak caah dollar 100, cun Pu Mon Solomon Thang ding caah dollar 100 an rak rawn i a dihlak in dollar 550 a si. Van Thong nih dollar 200, Pu Chan nih 250, Ngun Tling nih dollar 100 ti si cun Sanzi dollar 50, Ngun Mang dollar 100, cun hika hin kan speaker simi Siang Bik nih dollar 100 si. Tu atu tiang ka vun update khawhmi dihlak he dollar 800 a si. Cun Pu Chan min in dollar 50 a lut chapmi um i Chan Lian Mual Cin min in 50 lut chapmi um i atu lio hi zel an zohmi ah khan no an ṭial chihmi kha lang kho ca a lang kho lo le ka pa. 50 na betmi ma si? Na awn a mute. Ka naunu Hnem Iang Pi Hnem Iang nih keimah dirkamnak ah 50. Oh, eh, siseh kan i lawm tuk. Ah, naunu nih dollar 50 amah dirkamnak a vun bet i a si ahcun atu tiang kan update khawhmi hi dollar 850 si. Thongkhat kan hmuh khawhnak dingah 150 kan i duh. Lunglawmhnak zapei thang taktak in vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte pumpak chungkhar nan cungah Pathian nih a let za in thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm taktak. Lunglawmhnak tampi kan nei u pawl. Kan i lawm. Pi Hnem Iang tiah khan rak ṭial te law te vai a min te kha zaangfah tein kan i lawm tuk i siseh mipi pawl si atu nai te kha kan van chim pah van chim pah hruhral i hi Laimi hi i solhphalh bia kan ṭhawng tuk thok tu ah le kanmah cun a taktak van kal tak ah le dongh tiang kha kan kal kho ti lo ka hleng i phelh bantuk pakhat le pakhat vai i thangchiat mi thachiatnak chim hei ti bantuk kha kan um lai mi hi kan hmang pah lengmang hi thinlung hi cu kal tak cang hna usih ya kan tei le kan tei ṭi ko lai ta kan sung le kan sung ṭi ko lai ta kan ram kan sung le kan miphun ning in ta kan sung dih hna lai kan tei si le kan zapi tein pei kan inn hna lai cu a theipar kan zun lai cu cucaah cun miphun hna tho ṭhan hna usih tuzan ah hin dollar thongkhat cu chikhat te si tuzah le sawma lawng ah duh chikhat te si nan min hmanh in thin ka vun au lai i so za le sawma cu a lut ko lai mah ca cun zei kan ti hnga min i aunak cha cun thazaang rak chuah u pumpak ca a aumi si hrimhrim lo kan si hrimhrim lo kan Chin miphun kan ralkap ca an kun pawng te an kun ya te tel an kuak tal an vai an e tal an VV tal cu hlu ve tu usih tu zan ah thongkhat nih hin zeihmanh a phanh manh lo sihmanhsehlaw an ca a ṭhahnem ve zaangfah tein cuti cu mipi sinah nawl pat ka van in duh ṭhan ko hna siseh hi khan Pu Chan Lian Mual Cin sinah kan kal ṭhan lai i Pu Chan Lian Mual Cin kha Pu Chan kha zaangfah tein nai tan BT meeting kong na kai a si si ahcun ting hnih le thong 20 le thong thum a kiar timi kha caan kan hmuh. Mah kha kan hmuh tikah mah kha a kiarmi kha tah zeitin an pe hna maw nan kua hna maw? Ko hin an ka hmuh ko. Okay. O te kha ka van mute ta lai te. Mah kha kha an hmu kha an nan kua an kua hna maw kuatnak kong ta nan ceih chih maw? Mah kha a kiar si cun a luan cia caan ah khan BT meeting luan cia voikhatnak ah khan 50-50 in CDF chom nga 50% CNA 50% se a cheu veve cheu na silo a kiarmi paoh pe de si tiah meeting ah nan rak chah cang kha mu an rak chah cang kha ma tutan ni a kiarmi ting hi le thong som thum thong 20 le thong thum te hi ta zeidah lo an kua hna maw peknak kong ta nan ceih chih ma ti te kha van van kan hrilhfiah chih te law Siseh na cungah lawmhnak tampi kan ngei nangmah sinah upatnak caan ka van chanh colh ko ka lawm. Okay, a voi hnihnak biachimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm ṭhan. Paul, na ka halmi te cu keimah iti meeting ka kai lio ah khan ting hnih le thong 20 le thong li hi dip thum dip li in Europe ram in tangka kan bank account ah rak lut tiah an ti. Ah, kai lawm kho tuk. Midang zong an i lawm kho tuk. Thawng ah man kan thanh cio. Mipi zong keimah bantukin an i lawm cio lai thei cio hna seh law ti kha ah ka van ruat. A dihlak ten va lut kho seh ti cu thalu cu va thah si nain tau pumpaluk i va tlau len va tlau dih ko nak an cun zeimaw zat a rak kir ṭhan ti thawng te an kan thanh mi kha kan i lop lo awk a ṭha lo. Cucu ting hnih le thong le thong li a rak kir ṭhan an timi ahcun an tlunkalnak ran sarai ah khan thong 30 le thong li hrawng kha dih dawh an si. Thong 30 le thong li hrawng dih dawh an si i ting khat le thong 90 hrawng hi atu ah CDC USA kut ahhin um dawh a si. TCBC kut ah um dawh a simi hi kei zong thinlung tap tein ka kiar. Keimah duh ahcun kal tlunnak tiang kha ceih ta u selaw ti kha ka duh. Taka kha Kawlmi lian zeimawzat te an rak hman cangmi ah khan CNA an rak kan kuatmi kha pum patik te si. Keimah duh ahcun atu tan hi cu a zeizei ti loin CNA kut ah Chinland government kut ah Chinland Council kut ah kan pek piak ko hna seh law ti kha suinui ta ning law ka suinui ta hnga tiah ka chim ka ruah. Suinui nak caan ka ngeih lo. Meeting agenda tam tuk tikah khan makha zawn te kha keimah kuṭan ka kal ko nain makha zawn te kha ka suinui tak in biafiang ah kan ceihpi kua tuah u tiah ka ti mat lo. Paul mah ka zawn te kha keimah zong ka chambau ngai te ka ruat ka va kal ko nain sinain khakha cu tiang an i chiah ding salo. A hmannak a um lo ahcun an va chiah zong a pei lo. Hi tluk a hmannak an van herh ko cio lio ah hin CDF ah thong 50 a dang hi cu zei si zong ah Chinland government selo kan pek ko Chinland council selo kan pek ko tiah an ti te lai tiah ka ruah ko nain nihin ni tiang zei thawngpang hmanh kan that lo. Hihi a luan ciami 12 million chung in a tlau ve mi si tikah khan um selaw a dih zong a dih cang hnga. A thawng zong kan theih dih hnga lo. Cucu a rak chuak ṭhan timi ahcun kan hman piak hna sehlaw kan kuat piak cang hna sehlaw zeitluk khin a va ṭhat hnga. Atu lawlaw si ahcun a kan in kuat piak cang hna bakha ting hnih leng a rak piak ṭhanmi ah khan ting cu cun CNF kan kuat hna e Chinland government kan kuat e CNA kan kuat e a dang kha cuka cu kan kuat ti kha zei thawng hmanh kan that ti lo. Cucu Europe ram i tangka a rak kirmi kong he pehtlai in hon chim le mipi theih awk ah hon chim ka duh. Mipi zong maka kha a rak kirmi chung in CNA ma cu kan kuat hna CDF ma cu kan kuat hna ti kha thawng man kan thanh hna seh mipi zong thazaang thar an van la ngai hnga tiah ka ruah. Mipi thazaang laknak van tuaktan bai hngalh lo bia ma si hnga. Mipi zeitluk in an tha nuam ve lai ti khi hruaitu upa te nih an kan tuaktan piak awk ngai sanan an ruah mat lo ma si hnga. Cutiang te herh lem lo in ti ma si hnga hngal ve hlah. Keimah duh ahcun khiti khan in ka han chuah hna seh law hon cingia hna seh law hon tuah hna seh law zeitluk khan va ṭhat hnga aw mipi an va i lawm cio hnga thazaang thar zong na an chuah hnga ti kha keimah nih cun ka ruat nain cutiang cu si ah bia van peh par ka duhmi tu siang bik ka naupa nih i lim nih i sa a la la i a zawng phunphun a van i thleng anmah saram duh ning in a van cawlcang i a manh hmasa hna timi he pehtlai khan in manh hmasa hna timi he pehtlai khan in Sikhi a mat tikah khin Sakhi bantuk tein a um. Sakhi nih makha zawn te khan hawikom bantuk in a ruah. Saza a lah lai ah khin saza bantuk tein a um. Saza nih thei lo. A mat cang cu. Saza bantuk in a um. Sakhi bantuk in a um. Uico a la ruah. Uico bantuk in a um ve. Uico nih rul si ti awk thei lo in. A zawng phunphun an thleng. A mat. Amah ui umtu bantuk ui ui hawi bantuk in ai hmuhter. Cu ve bantukin atu Aung Hlaing nih kan thinlung lak kan timh i kanmah Chin thinlung te a hon i ngaihter. Chin thuam a hon i thuam. Chin ruahnak a hon i ngaihter. Tlangchin ta dang hna thinlung le ruahnak a hon lak a hon ser. Zong phunphun in kanmah le kan zong cio in a hon in ven hnawh. Kan thinlung a hon kan lak. La hlo lem ṭha ma kan duh. Dolh hlo lem ṭha ma kan duh. Cucu ai zummi le a si tak ko lo maw ti a timi ka tam ngai cang. I zumh ding sa lo. Zei he dah ka dah chun lai? Takei cu a phul ziat mi u sa law. Na nu nih a ka auh. Cangkhei khi a phul nih a phul ziat ni u sa law. A phul a chawt hlan ahcun cakei tial bak a chawt ṭhan le a cakei tial ning in a lang ṭhan le. Cun cakei hmai khi them phut sual u sa law, pipek sual u sa law, ning tein chia u sa law, Kha tipep na dawh lo ahcun cakei mei cu ai kuai ṭhan ko lai, ai ngerh ṭhan ko lai. Aung Hlaing Kawl cozah, Kawl ralkap an ruahnak le an thinlung cu a ṭhami bantuk an van um zongah an tlai lo. Chikkhat ah ana ding lin lan, ana chu ṭhan ding lan, hriamnam tlaih in um ṭhan ding lan si ko. Bantuk ruahnak a ngeimi hi hna hi kan caah ral an si men lai ti ruahnak an van ngeih le cangka kan ka hleng a kan phit kho bih hngami a kan thli a kan lamh bih hngami dirhmun ah khan an dir peng. Cucaah Min Aung Hlaing le a kuttang minung paohpaoh nih an kalpimi idea khi idea ṭha um lai lo ti kha nan ruah hau. Hin nivuan in an sui in thin ngiu in tingsing in a kal in hin ni tiang An kalmi idea cu lim bantuk in si cu an dihlak in. Kum 80 a hung a kan uk cangmi miphun ruahnak he ruat u law anmah duhnak kha number one an chiah peng lai. Duhnak number one a chiami cu democracy. Mah duhnak number one a chiami cu ram ṭhangcho hnga lomi, a miphun ṭhangcho hnga lomi, a miphun a ṭhangcho hngami cu miphun an daw. Mipi thinlung le ruahnak lai lian la. Cucaah cun a zeiti nan theih hmanh ah, a zeiti nan theih paoh ah Kawlram Min Aung Hlaing tapi lei paohpaoh, uico lei paohpaoh nih an chimmi tidin khi nan theihmi paohpaoh khi nan hna va rak phit law thei lo bantuk a um ko. Va zum hna hlah u. Ka Chin miphun hawi, ka dawtmi ka Chin miphun, ka nau tak Kawl rit hlah kan Chin ram caah rit hlah India pa rit hlah nangmah kan in herh keimah a ka herh kan Chin ram nih kan Chin miphun nih ralkap kan van ngei ti lo ralkap amah te lut hnga mi an um ti lo lio ah Ralkap kan tlaih hna zongah ralkap tlai hlah hna u ti kan ti hlah u. Na upa fapa na naupa fapa kha na ni na far na tu na fa kha kan va tlaih zongah ram nih an herh miphun nih an herh zul ko hna dawi ko hna na miphun ta tuan ko tiah thaza rak kan pek piak hna u rak kan far piak hna u. Zeikhati nan kan doh zongah zeikhati nan kan thukin nan kan pa nawi zeikhati nan kan au hnawh zongah kan tuah hngami kha kan tuah ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun chikkhat i kan kal hnga vek vek ko kha nan theih ko ahcun nanmah zong kha kan lei a ṭang lo law. Kan lei a ṭang lomi va paoh ka chim hmasa bantukin kan lei a ṭang lomi va paoh dalan mit awk hlai lei ṭang. Lak tuk lak khi mi tam pakhat an au i zu nih an au i kei va ka si ti va nih an au i kei zu ka si ti lak tuk kan um hlah u. Zu na si cun si va na si cun si. Miphun a rel sawm awk a tlak lomi tlak bantuk an um hlah. Miphun nih nangmah le na tawk te miphun nih cun bochan. Namah le na khap tawk tein kan Chinram caah pe khomi dirhmun ah na dir. Ka hawipa nih diamond kan chiah i thong 12 a liam. Hei thong 12 ka liam kho ve lo. Khatkhat ah dollar 250 ka thawh. A caan ah 300 ka thawh. Nang zong keimah kha na thawh theng lo kan ti lo. Thakhat ah zakhat te rak thawh ve. Thakhat ah 50 te rak thawh ve. A meithal cawknak e, a rian thong cawknak e, a cu cawknak kha cawknak kan ti ti lo. Atu cu kan ngeihmi kan thawhmi te kha an herhnak paoh hman ding ti lawng khan a len a kal cang. Zeitin meithal he thian zaangfah in ralhrang meithal kan chuhmi hna he a rian phong cu a zuang len ko e a thar cawk a hau. Meithal cu a rawh lo ahcun a thla thla a kum kum min kan hman khawh. Cucaah cun kan mipi hna tangka hi Hika hmanh ah a sernak seh kan ngei lo. Thumnak ummi ram hnihnak ummi kan Kawlram chungah kan mirum hna nanmah hna bochan nan si ko. Kanmah hna kha kan Chin ram caah an foundation kan si hau. Kan Chin mipi caah kan Chin hriamtlai caah kan cozah kan si hau. Kan hriamtlai an foundation kan si hau. Kan kut kan a si lai tiah kan rak timi 2021 lio ah kan kut kan a si lai kan timi a kut a tihmi nan tam tuk cang cu. Kum hnih lawng dakaw kan kut a a sa ten kut kum hnih lawng dakaw kut si bu ten kan kal ko hei ai. Kum hnih leng cu kan kut si dawk kan thlah dih cang hi. Pasal maw kan si lo, nusal maw kan si lo. Mizoram mi ramdang ah u le nau le miphun hawi ramdang ah pakhat an rak kal lo. India Central bi an rak doh ve ko. Kum 20 leng an doh. An biati le an fong mei cuar ten. Innchung ramchung te khua an rak sa ve ko. Cu bu tein a rak cawlcang hna atu ah tlawmhnuk le khuailadi in ram chung ah luang cang cu Mizoram. 50 leng an din cang khi. Kum 20 chung harnak an in mi pin lai dakaw hnangamnak daihnak a chuam cu. Nang cu bia dakaw tlawmhnuk le khuailati a luangmi a va pi tok na duh cu. Mizoram he ka van tahchun mi kha van ngai u. Kum 20 chung harnak tuar i harnak pin ah lawmhnak a um, thluachuah a um. Kannih cu kum hnih lawng kan kut kan a sih. Mizoram kan unau cu kum 20 chung an kut an a sih. Mi na ti ah hin fawi ta hlak ten Mizo kan unau zong na ti men lai hna. Miphun dang zong na ti men lai hna. Nangmah i zoh. Nangmah na dirhmun kha i tuak. Kum hnih te lawng pasal pasal le nusal nusal le lai pasal le nan ti. Kum hnih ah ram ar khen ahcun kum thum ah ram ar khen ahcun kha cozah an rak dohmi kha a ti rero mi cozah hriamnam zong a ser kho lomi cozah rak si lai. Tu kan Kawlram tham cu fighter zong a ngei, helicopter tha tha ngei, ral do la. Ti zong a siam hmanh ah a ngaihchia an tha ngai mi si cu. Na khi kan do nak ah khin kum khat ti van tei ding ah zeitin dah na rak ruah rengreng? Ni te tei ding ah zeitin dah na ruah rengreng? Na palen hrimhrim hi a pasal lo. A nusal lo. A ngaingai ahcun ram a ṭhat lai ah hin fawi tein a ṭha cio lo ti khin theih hau. Mi nunnak pi thisen a luang e nunnak an pek hnu lawngah ram hi a ṭha ti kha nan theih cio hau. Atu ah kan Chin ralkap ah CDF ah CNA ah minung 500 thi hna seh law hi 500 thi mi hi a tam te hlah u. A thong lengleng in kan thi lai. Cu hnu lawnglawng ah cun cu thisen nih i a cawkmi thluachuah cu an co te lai. Fawi tein thluachuah co i tim hlah. Harnak pi na thluachuah ti kha Bible ca zongah nan theih. Sa zongah an phungmi nan theih. Cun atu kan dothlennak he pehtlai hin atu ah na kut na sap ti lomi kha a thar tein sap ṭhan. An dir ṭhan. I rit hlah usih. Kan dihlak in ṭangṭi usih. Kut i sih ṭhan usih. Man i mawhchiat hlah usih. Nanmah le nan thap cio tein kan thawh usih law kan ka ti hi kan bur usih. A vaivuan lo na khaw. Vaivuan seh law Chan Lian Mual Cin zong nih ka thawh ti lai lo. Siang Bik zong nih ka thawh ti lai lo. A vaivuan lo na khaw 12 million lawng na ka vaivuan. A vaivuan hrim lo. Kan thawh ṭhan ko pha le nau le. Na thawh lo paoh ahcun dalan na si. Na thawh lo paoh ahcun a thli te mit awng hlaing lei ṭang na si. Mah kha philh fan hlah. Cucaah cun ka fa le ka nau hna, ka u le ka nau hna, ka miphun hawi, kan thawh ko, kan pe ko. Tangka lawng kan herh. Cucaah cun tangka a um lo ahcun zeihmanh kan tuah kho lo. Tangka a um hnu lawngah puan pawng te an herhmi kan cawk piak lai hna, zian le kuan a herhmi kan cawk piak lai hna, uniform a herhmi kan cawk piak lai hna. Cucaah cun tu zan ah kan forhfialmi hna le thazaang pek kan duhmi hna cu ti hlah tho cang. Na thawh hnu ahcun na kut te an sap ṭhan cang. Kanmah lawng kan rit hlah, kan kut kan i sih ṭhan lai, ka nau, ka u, zaangfah tein na kut hon sap ṭhan law, ha ka kut te kan pek ve ṭhan, kan kut kan sih ṭhan lai mu. Aho rian hmasa lo, na rian ka rian dakaw si hi ti kha tu zan zan caan ah kan chim ṭhan ka duh. Kha tampi lunglawmhnak ka ngeih. Pa Paul kha ah Pa Paul kei cu cu vial cu si the law ah Pu Siang sinah a zei paoh te ka pek lai a nan dihlak cungah kai lawm nan sin te kai tel kho ve ka Chin mipi hna nan sin zongah bia te khon chim khawh caah kai lawm ti kha donghnak te chim ka duh tampi kai lawm. Seh, kan kut kan beng ta lai. Pu Chan Lian Mual Cin cungah kan i lawm tuk mipi pawl a chimmi kha nan theih ko i sisehlaw hika hin kan dimdim sinah kan kal ta lai. Thong khat tlinnak ah khan dollar 200 hrawng aa duh i Cincin zahnih hrawng aa duh tiah khan van ti phot ko seh law. Hika hin dimdim hla a sak chung hla a sak dih in Pu Siang sinah nan bia halmi tete kha Biak Cung Van Hoi si ka rak hal lai Pu Siang. A tangah comment ah khan rak hal ko law Pu Siang hi grong lei a theimi si amah caan saupi kan pek lai. I Falam lei update atu tiang an dirhmun pawl kha a kan chim lai i cucun si nan van halmi cungah khan atu van hal ciami cung zong kan i lawm atu zong van hal thluahmah ding zong in ka van in sawm hna si thong khat kan tlinnak ding ah vai zahnih hrawng ah duh mah timdim hla sak chung Pu Siang bia chim chung hrawng khan van rawn cuahmah u law A hlei sual a si si ahcun vai kan san me zong kan tuah ṭhan te ko lai dollar zakhat cu kan san me zani a hlei mi bo za her cula kan tuah ṭhan te ko lai siselaw hika hin dim dim nangmah sinah hla request hna um maw pumpak hna ning kuat mi hna um maw um lo si ahcun nangmah nih a ṭha na ti ning caan van la ding in upatnak he caan ka van in chanh he kaa lawm tuk ee. Lairam caah hodah a dir lai? Miphun dang pa maw dir lai? Lairam caah keimah ka dir lai. Laipa keimah ka um ko. Kan pupa nih rohtakmi ram hi ho nih dah a ven lai? Kan pupa nih rohtakmi ram hi nang le kei nih kan ven lai. Lairam caah hodah a dir lai? Miphun dang nu maw dir lai? Lairam caah keimah ka dir lai. Lainu keimah ka um ko. Kan pupa nih rohtakmi ram hi ho nih dah a ven lai? Kan pupa nih rohtakmi ram hi nang le kei nih kan ven lai. Lai pasal hna, tho law dir cang tuah, kan ram le miphun caah. Lai nusal hna, tho law dir cang tuah, nang le kei ṭuan caan a si. Kan pupa nih rohtakmi ram hi ho nih dah a ven lai? Kan pupa nih rohtakmi ram hi nang le kei nih kan ven lai. Laifa thisen luangmi au thawng cu hawi dawtnak na thei lo maw? Rak kan bawm u ti nan au e, nang le kei tho cang u si. Kan pupa nih ro. Kan i lawm, dim dim cungah kan i lawm tuk. Hika hin vei Pu Siang sinah kan vun kal lai i mah dih hin chinchin nih update tuah lai i cun a dim dim kha hla fung khat cu a kan sak piak ṭhan te lai. Mipi pawl nan ngaih caah khan Pu Siang an von in halmi te kha ho da su ka van philh sual i bia kha A min kha ka van ṭial ti lo. Sorry si. A cungah khan a kai cang i ca cun kaa ṭial i Falam ralhrang Pu Siang kha rak kan hal piak te law ti Falam ralhrang pawl hi Falam le Surbung cu nihin hi luh khawh dawh a si cang an ti a dik maw timi kha a van in hal i cucu mah te zong cu vun telh chih te ding in kan Pu Siang na sinah upatnak he caan ka van in chanh he kaa lawm tuk ee. Ah siseh tu vei hnihnak caan ka van hmuh ṭhan i kai lawm. Mipi a kan zohtu hna zong ah minung tu lio hi cu kan moral dongh lio cio si tikah online chung hi bantuk zoh le vei zong hi nan i tim cio lo ti kha ka hei hmuh khawh ngai i i atu ah pakhat te kha khi kan ram chung ka luh hlan te ka van kal duh ngai mi te pakhat cu atu lio ah USA le Israel le Iran kong ah hin kan Laimi hi kan i buaipi ngai nain kanmah nih kan ruahnak kan chim len thawng in degree a cheu hmanh an zor hlei lo i Donald Trump zong bia ngai hlei lo Iran zong bia ngai hlei lo a zei hmanh kan tuah khawh mi khum lo ka chim duhmi cu asinain atu lio kan Chin miphun nih kan ton cuahmah mi ah hin a pelte nai ton zong le nai tel zong le ṭhahnem ka chim duhmi cu kan fakat mi kha Israel le USA le Iran kong lawng te phun kan thinlung kan chiahmi nih khin kan ram dothlennak ah a zeite hmanh a ṭhathnem lo ka ti duhnak ka si. I kanmah kan sining tu ah khan atu kan dirhmun hi a linhsak lio tuk a si caah kan miphun ca te tu hi ruat in kanmah nih kan tuah khawhmi le kan ṭhumh khawh kan sanh khawhmi kanmah nih kan thawh ahcun kan ṭhawng kho i kan thawh kan thawh lo cun kan der kho. I Iran le USA le Israel kong ahcun kanmah nih kan pek thawng zongah an der hlei lo an ṭhawng hlei lo kan pek lo thawng zongah kan zoh thawng zong kan zoh lo thawng zongah an der an ṭhawng hlei lo i Lai miphun nih kan thinlung kan chiahmi tu kha kan ram le kan miphun ca a ṭhahnem lo lem lo mi ah khan fak tuk fakat kan hmanmi tu kha kan miphun dothlennak ah tlawmpal te a kan hnursuang tu a si hlah maw timi te kha van chim ta ka duh. I atu an biahalnak tete kha van um pa lengmang i sihmanhsehlaw a piat te ti ko ahcun kan ralbawi te nih kan i pehtlaihmi hna minung nih a Falam cu an lut kho Surbung cu kan lut kho kan sung cang kan sauh ti kha a um rih lo. Cucaah cun anmah nih official in zeihmanh kan thanh ve lo tikah kan kham cuahmah ko kan i norh thluahmah ko vanlawng in kah thluahmah ti vial cia lawng a si caah a kan sung cang hi Surbung rak lut cang kan sauh cang an ti lo poah ahcun kanmah nih a kan sauh cang kan sung cang kan sung lo ti kha chimnak kha kan thei ve lo timi te tu kha van chim ka duh i asinain mah khi kan kawlpi kan dih kan donghnak pi cu a si lo timi tu kha kan mipi nih van theih ka duh i zeicah ti ahcun Surbung khi tluk i kan khammi kan dirhmun cu a ruang bik cu khika i hmunhma a lak si ahcun Kawl ralhrang nih Tlangcung hriamtlai he bia i ruah dingmi vialte ai tinhmi le awlnak cu ni zakhat caan a hngahmi kan ti lai cu. Atu Min Aung Hlaing nih a van thanh ko cang tikah khan mah khi vialte ca khin amah nih hmunhma lak khawhnak ding ca a van nor thluahmahmi khi si ko ca asinain kan duhdawtnak cu a si lo asinain kan thazaang mah khi kan sungtu si siang kan cun zakhat chungah 50 50 kan simi kha pahra cu kan ei kan ti lai cu 60 ah 40 in kan tlang hnga khi dirhmun khi si ca biapi tuk hringhran cu ca cun kan ralkap an thi thluahmah ko i hma an pu thluahmah ko bu zong ah a mit a au kho le a kal kho ko nih khan cun an kham ko rih cu caah cun atu dirkamh kan herh tuk kan tinak ka si i kan mipi zong nih khan a thawngvang theih lawng si loin zeidah ka rian a si timi te tu kha van i fiang hna usih ti kha van chim ka duh i i atu kan dirhmun ah kan Chinram cu a linsa ko lai i thaizing kip tu nan van theih lai mi cu atu online ah lang dih ko caah Tidim zong van kah ding dirhmun si cang. Tidim an van kah si si ah khin cun a fiangmi cu Falam lei i fawt pin ngai a rak rami ralhrang khi an thazaang a duai hrimhrim lai fiang. Cucaah cun atu ah khi kan bawh tinak kha si lo kan si khawh cu kan kham ko asinain atu cu ralhmai pakhat lawng a ngeih tikah khan a thazaang a sapit a cak tuk. Cucaah cun Ke cun an va norh hna, an sakhan an va chuh hna, meithal zong nan hmuh ko kha, zun kua, zun hra, zun 20, zun 30 an lak. Vanlawng rak ṭhuat hna kan ralkap pawl kha kan khan an soh ṭhan Khate peng kha si. Cucaah cun ralhmai pahnih a van hoih lai tikah khi ni khua ah khin cun Tidim zong ralhrang nih an sauhtak te lai. Falam zong an lut dungdang manh hlan ah kan kham khawh lai i kan kan dawi khawh hna timi khi kan ruat rih ko. Cucaah cun kan lung a dong lo i mi cheukhat nih ah CB nih khika an tuk ding bochan an ti men hnga a si lo mah kha khi ngaingai ti si ahcun CB lawng nih tukmi theng zong a si lo. Sideta ṭit PDF eh, PDF kan ti liam ah NUG kuttang hruaimi zong minung tampi tel ding an si. KIA te hna tiang zong lut ding an si tikah cucaah cun atuan kan mipi hna nan lungdong hlah u. I a fiang komi cu Min Aung Hlaing nih a kan timhtuahmi kha thazaang der cikcek in nuai dih in kan cawl khawh lo hnuah minthutnak NCA bantukin bia kan i ruah lai timi kha ni zakhat caan a pek. Ni zakhat chungah khan a norh khawh chung norh ai timh caah kannih nih kan thazaang ummi dihlak in kham khawh chung kham i kan kha ai tinhmi kha kan dohkal kha a hau. Cucaah cun atu kan dirhmun ahcun nan sung maw sung hlah ti tikah kan thazaang tawk in kan kham ko i kan sung lai cu kan ruat lo. Tidim zong hi atu kan Chinmi kut ah Chin hriamtlaimi kut ah a rauh hlan a lut lai ti kha kan zumh i Falami zong ralhrang a rak kai mi kan timi zong hi an sauh ṭhan lai tai ngen tiang hmanh khi kan chuh khawh ṭhan te lai timi kha atu kan dirhmun ahcun kan si chihmi si rih i ral timi cu zing ah kan pachiat caan um phung kan paṭhat caan um phung si cu caah cun chikkhat te van kan norh caan ah kan lungdongh ding si lo an kan norh caan ah thazaang tu kan chuah i kan norh ding kha si ko cu caah cun Tidim van lak in Falam fek te kan kham khawh cun tukum chung a tangmi cu Thantlang le Hakha kha a si ko i kan duh ah duh lo ah Min Aung Hlaing nih ai tinh ning le a kan orh ning tu kha cu a ruahnak lengpi in kan khel khawh kha hau. Cucaah kan mipi hna atu zan caan ah Surbung zongah Falam zongah atu nazi ṭem tiang ko ahcun ralhrang an lut cang kan sauh cang timi um rih lo. An kham cuahmah ko. Cucaah cun kan tha chial ah seh kan kham khawh hrimhrim lai. Kan kham khawh lo hmanh ah kan sung hlei lo. A ruang cu khi hmun ah khin step one kan kan tolh zong sa step bi tang rih timi tu kha thei buin kan mipi hna thazaang chuah hna su ti te zong kha van chim ka duh i atu kan dirhmun ah a pakhat te ummi cu Chin ram ralhrang nih zeitluk in dah an kan dir onh le hloh an kan timh ti ahcun atu ah atu nai te van ti ko su law thawng ka van theih rih mi ah hi cu a leng zong a chuak rih mi si lo i Hakha ralhrang nih B1 kan ti lai cu CDF umnak Hakha CDF an ṭhut an dirnak pawl nam an i tim cang ti nam an i tim i an van fuh thluahmah ti si. Chim duhmi cu ralhrang nih an kan nam ning kha khika lei a van nam si ahcun a olnak cun Falam lei khi van anmah hmanh khi van derthawm deuh hna sehlaw Hakha i ralhrang khi atu ah B1 ummin van nam an i timh tikah an van luh khawh sual si an van kan nam si ahcun Hakha si dep hmunhma vialte khi van nam sual si si cun zarhkhat hrawnghrang ah Chuncung in tlangzar in Falam a phan kho thotho an si. Cucaah cun kan ral hmai hi a ngan tuk cang. Atu ah Kalaymyo lei lawng i a rak kaimi kha kham si ti loin Hakha chung ummi ralhrang lila hmanh kha kan ca ṭihnung cang caah kan mipi hna daithlan awk kan ṭha lo. Atu ah hin Min Aung Hlaing nih minthutnak ni zakhat a pekmi hlan ah hin a sungh ciami hi lak ṭhan dih ai tim. Cu hnu ahcun kan duh ah duh lo ah kut ṭem bantukin minthutter ai huah ding phun kan si. Kha caah khan kan va thut te zong si le politic timi cu kan thu bak lai lo, kan rem bak lai lo ti awk a ṭha lo. A ruang cu game pakhat cu game play celhmi si caah khakha kan mipi zong kan theih dingmi cu khi ni khi caan ah nangmah ma keimah a ti in calcang taktak hmaihngal taktak in min kan va thut te hmanh sia a chuak ding kha kan rian a si. I atu a kan timhtuah ning cun virit na duh le cepa i lak cepa na duh le cepa i lak timi dirhmun an kan timhtuahmi tu kha kan kham hau i kha caah khan atu hi kan mipi hna a sasawh a si lo. Hakha lei in ralhrang an chuak cang, nam an i timhmi hmun a um cang caah atu dih in Falam lei van si Tidim lei van si tikah khan hmun hnih hmun thum kan si. Cucaah cun kan mipi hna kan um sawhsawh ding hi a ṭha lo timi ti zong kha van chim ka duh. I atu ah kan ca Chinmi kan ca thawngṭha pakhat ngaingai a van si kan ti lai cu. ZRA kha Tonzang lei hrawnghrang kha van nam i van kah an i timh cangmi ralhrang ah an i komh cangmi kha an theih lai. Kan nam lai an ti cang nain annih khakha ZRA chung lila ah ca an chuahmi zong kha a hmumi nan um lai. Zeiti kan ti lai ti si ahcun ZNA timi kha Zo National Army timi kha an van dirh kha mu. Ca zong an chuah kha. Mah kha kha ZRA chung a kuaimi an si. Cucaah cun ZRA kha thazaang ṭhawng ngai in ralhrang nih a hmanmi hna BGF bantuk a hmanmi hna Cikha cu an va um cang i Tonzang van lai te kha van norh thluahmah Tedim zong van control dih ai tim ṭhanmi ZRA le Kawl ralhrang ai ṭuaimi kha an van i ṭhen tikah atu cu phu hnih an um tikah an thazaang kha a der cang i atu tiang an cawl kho ti lo. Cucaah cun Chin hriamtlai kan caah ralhrang nih a hmanmi hna minung kha an i cheu tikah kan ca cun thawngṭha pakhat a si. An va tlawm an va tam pek ah phu pakhat a simi phu hnih an i ṭhen tikah khan an ruahnak kha ai khat lo. Ralhrang sin ṭang a duhmi le ṭang a duh lomi kan ti lai cu mah kha kha kuaimi an si caah khan atu tiang hi ZRA lei an dirhmun cu cu bantuk an si caah kan caah khan tlukpi in van i ven awk ding dirhmun ah khan an chia rih lo. An i tinhmi an plan kha a rawk kan ti lai cu ti i kha kha Chin hriamtlai kan ca thawngṭha si i ralhrang a rak duh tawnmi ralhrang sin i kawp a duh komi nih khan a ralhrang sin i ṭam cu kan duh lo tiin anmah Zo Army Zo National Army ti an van i dirh i an chuahmi zong kha hmailei ahcun kan ca thil ṭha lo nakin thil ṭha deuh cu a chuak te ko lai, kan i funtom kho te ko lai ti zong kha van langhter ka duh. I cucaah cun atu ah a pakhatnak a pahnihnak ah Chin miphun kan thinlung chungah hmuh i kan hngalh ding ko ka duhmi cu CBA, CCA ti kan rak ti lengmang mi kha pakhat hmanh nan thinlung ah chia bak hlah u. Kan i khat timi kha kan thinlung ah kan keuhter a hau. Kan keuhter a hau timi cu kan i hnek chom si loin a keuh takmi a si. Atu ah kan raltuknak ah Falam peng ralkhamnak zongah anmah CB lei khi Ṭawngpai lei minung khi ralkap khi tampi an um ko. Cun cun atu Tidim kahnak ding ti zong nan theih dir ko kha minung 200 300 leng an rak kai ko. Ṭha tein cucaah cun thil timi cu hmun khat te ah zeitindah kan tuk lai i kan i tinhmi cu nang kei peng kha peng ti kha si loin Chinram chung i a ummi ralhrang hi zeitindah kan phiuh khawh zokzok lai i Min Aung Hlaing nih a plan hi zakhat ah zakhat a tlin nak hnga lo kan i va i deal kan tuah te hmanh ah bia kan i ruah te hmanh ah 50-50 or kan duhmi nih tei deuh seh timi thinlung put in kan kal ko. Cucaah cun atu ah hin Chin cu Chin kan si. Midang kut ah midang nih an kan pen an kan uk. Midang nawl le an nung kan nung kan ti ko bu zongah kan thi le kan sa taktak le kan ruahnak taktak cu Chin timi te ah khan kan i fun ko, kan i theithiam ko, kan awka nih a chuah ngam lo caan um lai. A ruang cu a kan control tu le kan cung i a kan bawmchantu duhning i nun zong kha a herh ve rih caah khan atu ah lakhruak pin rang tuk in kan i funtom khawh lo rih mi khi si. Asinain a chung taktak cun zeitindah kan ṭan khawh lai kan Chin miphun hin kan luat khawh lai timi tu kan Chin miphun hi kan hmunkhat te ah ral kan doh ṭi khawh lai i kan duhmi hi kan ceih ṭi khawh lai timi khi kan kalpi ko timi te kha van chim ṭhan ka duh. Cucaah cun atu ah hin kan mipi hna kan lungdong hlah seh. Atu ah Min Aung Hlaing nih president a van i, a van i pe cang i thongtla zong thong thum thong li a chuah hna ti khan van hmuh dihmi si. I atu caan ah mah hihi atu ka chim dingmi hi mi cheukhat ca cun a hak ngai lai a hak ngai lai ka ti tikah ziah an ti nan ruah men lai san hihi CNF CNA nih a thinlung put theng a si lo nan keimah ka hmuh ning te Min Aung Hlaing nih ana a van ting in kum nga kan kal in atu ah tamara a van ṭuan i atu ah CNF CNA ti ko si hriamtlai ṭhing pawl he bia kan ruah lai ni zakhat chungah timhlamnak kan ngei lai a timi kong ah ka hmuh ning tawite ka chim lai. I cucu zeitindah ka van chim lai ti si ahcun mah hihi atu kan Chin miphun hriamtlaimi caah cun a har ngaimi a lo nain thil hi a si awk a si ko tiah ka hmuh vemi le kan dirhmun hoih in atu ah Min Aung Hlaing nih min thutnak kan tuah lai remdaihnak kan ser lai ti tikah yes or no dah kan ti lai timi khan nan dir cio lai tu hin. Keimah ka hmuh ning te cu tu CNF CNA he dirhmun ka chim bak lo nain a ruatmi zong an um lai a ruat lomi zong um lai asinain keimah nih cun hi dirhmun ah hin ziat kan ti awk a si tiah ka dirpi ko. A ruang zeidah ka dirpi tiah cun kan khelmi in kan zoh lai. Kan khelmi hi federal democracy a si. Federal democracy a si. Federal democracy kan khel caah biakchawnhnak tel loin a tlam a tling kho lo timi kha ka pom bak. Atu ah independent khel siu law no kan ti khawh. Zeicahtiah cun independent kan khel si ahcun kan ṭhawn ahcun kan control khawh. Kan i funtom ahcun kan tuk kan tuk lai i Kalaymyo Nea area khin kan kham top lai i kan kawi ini kan kham dih lai i kan duh le independent ram kan kan cengiak khawh. Asinain Chin miphun nih kan khialmi kan philh lo dingmi cu Federal democracy a si. I mah khakha biaruahnak hi a cheukhat nih a piat in kan tei lai, a piat in kan tei ralhrang uknak kan thlak lai kan timi hi ka rak chim cang a hlan zongah ka bia zong sau deuh kho men. Zei kan rak ti kha 2021 ah a piat in kan tei lai, kan thlen lai, kan dawi lai, kan ṭhawl lai, kan tlaih lai kan ti. Asinain politics timi cu game a si caah a ni le caan hoih in ai thleng thluahmah caah khin atu kan dirhmun ah cun kan khialmi hoih in khakha a si kho lo a piat tian a si khawh lo caah atu ah bia kan i ruah lai a ti tikah no ti siu law upama kha minung timi cu kan duhnak va chim te khi cu tu khi nan let nan apply ti si rih lo upama cu bia nan ruah lai ti kan ruah lai a ti ko caah remdaihnak a ti ko caah kanmah zong nih kan duhnak chimnak caan kan ngeihmi kha a kuat kawng phat a si ko kan chim lai Chinram cutin khitin kan duh ning a si cu bantuk cu kan pom ning a si kan kal ning a si mah cu vial kha vial kan duh kan ti i no a ti si ahcun kan sunghmi pakhat hmanh lo kan zin si ko kan zin se kan zin te kan dir ṭhan kan doh ning ke kan doh ko lai nain zia ati ziat ati si si ahcun kan duhmi te kha a si ko ziat a kan ti si ahcun kha kan khialmi cu si ko cu ka chim duhmi cu kan mipi thinlung ah khan kan pale nih minthut an kan tuahpi lai ti kha ka chim duhnak a si lo Khi lam khi van kan hei kan zulhpi te hna hmanh sehlaw kan lau lo ding kha ka chim duh ciami si. I a biaruah timi kha biaruahnak tel loin remdaihnak le ram ṭhat khawh a si lo. I chawnhbiak ta hrimhrim a hauh caah hi a palen hi doh thlor i doh loin kan duhmi a si i an kan pek i hi tiang kan lung a tling ko kan ti si ahcun remdaihnak tuah cu a sual lo cu remdaihnak duh ruangah do kan thlen caah cucaah cun kan mipi nih a cheukhat nih min an kan thut tak lai e cuti ne khati kan phanmi khi kan thazaang le kan dirhmun kan hngalh lo le kan khialmi kan fian lo bia tu rak si deuh hnga kan khialmi federal democracy a si chim cang kan thazaang kan i hngalh cucaah cun independent kan khel lo cucaah cun Khoi maw kan pale nih khah zeiti si hmanh ah remdaihnak hi i tuah te ko seh. Kan duhmi hi ceih ka bia ruah phot ko siu an ti zongah fak tuk in sual kan phot lo dingmi kha a herhmi a si. Zeicahtiah dothlennak timi cu kaa hnih kaa thum in luh khawhnak paoh khin kuat kan zoh a hau. Vancung khuakai bantuk a si lo. Vancung khuakai kan timi cu khamhnak co Jesuh Khrih thawng lawnglawng a si i a fiang. Nain dothlennak game play a si caah khan kehlei un maw orhlei in maw zeitindah kan duhmi kan ngah khawh lai kan co khawh lai timi kan luh khawhnak ding tu cu kan play ve a hau. Cucaah cun bia i ruah tiang hi a sungkhan a si lo i kan ralchiat zong a si lo kan va luh te hmanh ah kan duhmi le an duhmi kha kan i ceih hmai lai i kan lung a tlin lo ahcun kan dohkial ning kha si ko. Kan lung a tlin i kan duhmi kan hmuh si ahcun ṭhatnak lam a kal ko lai. Cucaah cun kan mipi vialte nih kan i fian bak dingmi cu Independent kan khel lo, federal democracy kan khel caah kan pale nih khoimaw biaruahnak in Min Aung Hlaing kan timi hi van tong ta ko siu an ti sual hmanh ah khakha i surrender si lo, a sungkhan si lo, kan duhmi kha an kan pek ahcun kah a hau lo cu. An kan pek lo ruangah kan i kahmi si ko ca kan i chawnh biak khawhnak nilan a umnak paoh kha i chawnh biak phung a si. Cucaah cun mah khakha kan mipi sinah chim ka duhmi cu mah kha thil kha va um te ai kun kan miphun caah sunghnak a si lo. A ngah a si le a miak a ngah lo zong a zin tang rih kan sung bak lo timi kha man chim ka duh. I khi ni khi khua chim ka duhmi cu phundang ah ruah loin i funtom a herhnak ka van chim lai. Atu ah Kawl ralhrang nih chim ko si ahcun Chinram khi kha biaruahnak ah ton ding ti siseh law CDF kutai in CB kutai tong a tim lo. CNF CNA dirhmun in ton ding va si te khi dirhmun si tikah cucaah cun kan Chin miphun kha atu ah pumpak kan ṭhawng ngai ti kan ruahmi kha atu cu ralhrang nih a tactic a thlen tikah a ngah ti lo. Cucaah si ahcun CNF ah sin rak lut uh ti kha ka ti duhmi si lo. Sihmanhsehlaw khi ni khi khu ah khin biak i chawnhnak um ai kun va si ai kun kan nih pengtlang cu biak chawnhnak kan duh lo kan nih cu a piat tei kan duh ti bantukin i tel duh lo ti phun kan um sual si ahcun mah khakha kan ca ṭihnung tu a si. Khi ni khi khua aw khat ka khat in kan kal khawh zong kha a biapi tuk. Cucaah atu te hin CDF pumpak cio pengtlang vialte an si zongah atu ah a ṭhawng ngai dirhmun in a va dir cuahmah mi an va um ai kun. Khi ni khi khua khin kan pale khuakhan lairelnak hi zoh thiam in ziat pek thiam in kan zulh thiam lo si cun kan ca ṭihnung lai. A ruang cu atu a chim ko cun a salai ka ti nak si lo. Chinland Council nih CNF CNA nih minthutnak van tuah ko sual seh law CB ca dih bak CDF nih kai tel duh lo ti sual seh a dih bak ka chim i funtom a herhnak kong ka chim mu kan kuai lai ka tinak si loin kan i funtom lo ahcun awka khat kan chuah lo si kan tlau dih kho kha vialte kha Min Aung Hlaing nih ai tinhmi cu an nih pawl an hriam chiahter zeitik hmanh AA he biaruah a duh lo AA cu a pian ka tei lai ka tuk lai ti cucaah cun mah kha kuat zawn te khan atu hi Chin miphun CB CC kan karlak CNA kan karlak ah aw khat ten chuahnak dingin a rannak i kan i ceih hmai lo i atu ningin kan thazaang a ṭhawng ko meithal zun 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 zathum kan ngei ko ti pungsan in kan thinlung kan kal sual si si ahcun khoi maw phu khat nih CDM te khan ti sual seh law a dang ca khan a ṭih nung tuk mi a si caah atu lio te hi funtomnak caan bak a si. Ralhrang he chawnhbiak va si ti ai kun aw khat chuah caan tuk a si ai kun aw khat hmun khat ah tuk caan a si caah atu dirhmun hmanh i i sersiamnak i funtomnak kan i ruah lo ertaunak kan kal rih sual si ahcun Chin miphun kan dothlennak hriam kan tlaih hnawhchan hi zero hmanh ah mainat bak kan si ti kha kan fian a hau. Cucaah cun atu lio te hi caan ṭha si kan ton le ton ṭi kan ton lo le ton lo ṭi bakin kan doh a hau. Cucaah cun kan mipi vialte hna khi ni khu khi khua kan pale nih kan ruan ah kan khel bak CDF nih kan ruan ah kan khel bak ti si loin kan pale nih khua an khan mi lai an rel an rel mi cung tu ah khan aw zei hi dah an kan kalpi mi hi thil ṭha a si ko lo hlah maw kan pale nih an kan tuaktanpi mi hi van zoh ta phot ko usih timi thinlung put ngei tein kan mipi dihlak nih atu lio kan dothlennak ah a kan hruaitu kan pale vialte hi cuanh in an awka kha ngai ko usih timi te kha kan mipi sinah a voi hnihnak ah theihternak le van nawlpatnak le theihthiamnak he kan i ruah cia dingmi te kha van chim ka duh tampi kai lawm. Si, kan i lawm tuk kan kut kan van beng ta lai. Pu Siang chimmi ṭha tuk kan i lawm tuk i update kha chinchin tuah ding si nain ti keimah nih ka van tenh ta lai i nangmah tu nih van kan fonh piak chih te law. Salai Van Lian Thang nih zahnih kuatmi kha Dimdim hla request nak caah fungthum bak request fungthum bak si lai. A duhmi te kha Salai nangmah nih rak kua law amah Dimdim hla amah pumpak ah khan messenger hei kua law na duhmi te kha in sak vun kan sak piak te seh law cun 50 kha Cin Cin ca ti Cin Cin zong kha hla request nak ah Mosi laksawng hrimhrim aan pek nangmah kha cu Laksawng hrimhrim cincin laksawng a ti. Zahnih van kan kuatmi cungah kan i lawm tuk vun fonh chih te law cun ka hrelhmi tete rak ka nalh piak te law zaangfah tein Reverend Zam Mang Mual Cin hi Pu Chan Lian Mual Cin i a u si. Amah nih atu hi dollar 100 a van kan kuat ṭhan. Annih hi kan unau in an unau in zeitik poah ah an ṭhut fatin te he pakhat le pakhat i dirkamh in thazaang a kan chuah. Reverend Dr. Zam Mang hoi hna hi cu Chinlung media in siseh kan Chin miphun in siseh kan pa bik tiah kan i ruahmi si. Tu zong Louisville ah Louisville Council ah atu hi aa cuh, cuh lio si. Vote in Louisville a ummi vialte nih vote in thazaang chuah rak zuam cio ti te zong kha van chim ta ka duh i cucu keimah pumpak i anmah pumpak kong te van chim tak van i tenh ta ka duhmi si. Siseh dimdim nangmah nih vei in siseh law ṭha men lai. Fung hnih kan peh piak law ṭha men lai. Fung hnih kan peh piak law cu cun Cincin nih update ka hrelhmi tete le total a vun kan thanh lai i cun fung khat in na kan ṭhuat piak ṭhan te lai i Pu Siang kha donghnak ah kan caan hi pariat le cheu si cang i Pu Siang kha donghnak ah biachimnak kan pek te lai. Cucun cuticun dim dih Cincin nih donghnak a kan tuah piak te lai. Siseh dimdim nangmah sinah caan ka van chanh ka lawm tuk. Siseh, fungkhat kha kan khual hla lungding hla ti le mah kha cu a hnu ah ka van sak te la le. Tha ko lungding zong cu kan ngai ve. Simnak lungrawn khua ah lileng le zang ai in ka dawt kei cu ar bang in ka vai fiakfai te nuva bang tluang dang i ram lai le kan dang ram lai kai nawl kho lo hi maw ka nu khua har hi. Te lei ka van kawl ta. Si. Mipi pawl fung hnih in nuam tein kan van ngai hna lai. Diriam tein. Vai. Tuan phung a chim dawtmi ngan baw zun ngeihnak in a ciam an ti. Siseh kei nakin a tuar hlei lai lo, a fak tiah zei zong ka tahchun, ciampi ko ne ning kei dai tang ah. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn, lenpi hawi sinah mui cuang khun ai. Iang kho tu an um lai lo, par dawh a zualter tu. Ka rual hawi nih tem hna lai lawmhnak, ka hoi ngam lo kei ca ṭannak. Mit hmuh lo cung khuanu run nuam ah khin leicung ton ṭhan a thar hmanh seh, rauthla nih kawl len seh nung nem cu. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn, lenpi hawi sinah mui cuang khun ai. Iang kho tu an um lai lo, par dawh a zualter tu. Kan chan ai lim riangmang cang lai, nehhnu khirh ṭhan zong um ti lai lo. Kan tlonlennak fing le tlang hna zong nih an chim ko rih lai bia le hla. Khun ti min sem puak tawi hnu zong ah. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn, lenpi hawi sinah mui cuang khun ai. Iang kho tu an um lai lo, par dawh a zualter tu. Zazuat ar bang khin run khat ah lenti a rem lo maw ka daw. Lungthli saduhthah le dawtnak bia hi haiṭi sirun in dawh chungah zungzal in lawmhnak a tling ve hnga. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn, lenpi hawi sinah mui cuang khun ai. Iang kho tu an um lai lo, par dawh a zualter tu. Kai lawm. Si kan i lawm tuk. Ah, Salai Van Lian Thang zong kan request i kan i lawm tuk na vun kan sunlawih ngaingai i Bikthak cio kip pi pidim mah hla hi cu kai thihpi te ko lai e na thiam tuk e ti se a thi zong cu i thihpi phu pa ve ko e ti. Siseh, Cincin zaangfah tein update a zapi tein total he an cun Salai Van Lian Thang kha Cincin 50 na timi kha hla request nak a si ve maw? Hla hna na request nak a si sual le si seh cun a hla te van kan kua ve te law kan van in sak piak ve te lai i mah dih hin Cin Cin nih update total a vun kan thanh lai i a vun kan thanh dih in Dim Dim nih a hla fungkhat a vun kan sak piak ṭhan lai i cun Pu Siang nih a donghnak biaherh a vun kan cah lai i cu dih cun Cin Cin sinah donghnak kan tuahter ṭhan te lai hla request um lo si cun siseh Cin Cin ka lawm nangmah sinah caan ka vun in chanh. Siseh update ka vun nolh ṭhan ta lai. Cungchin Keiraw nih dollar 50, Thang Hei dollar 100, cun Van Lian Thang dollar 200, Zam Mang Mual Cin dollar 100, cun kahin donghnak ah Robert Mang nih dollar 50 a si i atu zan hi thongkhat tal tiah upol he target kan rak chiah natein a zapi in kan hmuh khawhmi hi 1350 a si. Dollar 1350 kan rak hmuh khawh i lunglawmhnak zapei vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a zan thluachuah in pe ko hna seh. Cun pumpak in siaherhnak le dawtnak te he dollar 50 laksawng a rak ka petu ka upa Van Lian Thang na cungah ka lawm. Bawipa nih a zan thluachuah in pe ko seh. Ani hi GTRO lei sia Chinlung Media lei sia udim a kalnak paoh ah a kut a samtu le hla request tu a si rua ka ti ka palh lai lo dah ka ti. Udim a rak ṭhut caan ah hin amah min hi update ka tuah chih lengmang mi a si. GTRO lei ka zoh caan te zong ah khin update ah amah min hi aa tel pah tawn. Kan i lawm kho tuk. Bawipa nih na rianṭuannak ah a le za in hlawhtlinnak he lam in hruai ko seh ti kha ka vun nawl chih duh. E kan i lawm tuzaan zong hi thongkhat hmanh hi kan hmu kho te hnga ma tiah kan i ruah na tein zeitluk in dah nan tha a ṭhawn rih zeitluk in dah kan ram caah nan i pumpek rih timi nan tuahsernak in nan rak langhter ṭhanmi cungah kan i lawm taktak ti kha vun nawl rih ka duh i U Paul hi vial in update cu vun si rih si lo lunglawmnak tampi ka nei. Sa dim dim kha chikkhat te kan van i chiah ta lai i te atu na van kan sak piak ahcun a dih a dih colh lai. Vai kan van ṭhu lak lo cang ko na caan te na van kan pek lak lo cang ko ti dim dim tlawmpal van in hne ta hna sulaw tunai ti kha 1350 na ti rua ka ti. Cin cin si 1350 si ti 150 cu i hnek lalo ah ṭha lai zei kan ti hnga 1500 lalo tein hika hin a kan zohmi hi nan vun tam ngai ta ṭhe nan tampi ko i ti zei kan ti hnga 150 ti cu dim dim hla sak chungah 50 a lut lai ka zumh. Cun Pu Siang nih van chim chungah hin cun zakhat cu lut lai ka zumh i Cin Cin zong cu voikhat cu a sak ve hau. Van Lian Thang nih a kan request mi te kha Pu Siang zong na re vun thei lolo ko selaw kan bat hnu si ko na tein thazaang vun chuah ta lolo ko hna selaw siseh Pu Siang nangmah tu nih dot khat te van kan chim ta rih law cu chungah cun tangka zeimaw te 150 kan herh i min thliar tein kan hawi le min thliar tein kan au hlan ah hin zaangfah tein dollar 150 kan herh ko hi 150 tuzang kan mang tha lai cincin zong vai aa nuam deuh lai vai se cincin kha zerh ni hnih ni hnih ni thum hrawng a bau i a kum kum a bau mi lo i ti mah ca cun cincin lawmhnak hrim zong a ka duah le 150 cu van ti ko tu dim dim zong kan lawm hna lai kei zong ka lawm ve tu ka ṭhut lo nak sau si Pu Siang zong nan hmu bal ti lo van ti ko tu siseh kha Pu Siang nangmah nih vai Falam kong siseh kan mi pu tunai kha an chim pah kan pu le kan u le hmanh nih pei nan lung a dongh cang hi ti phun in tunai na van chimmi minthut nak kong i ni zakhat chung i kan au sual hna selaw kan pu le nih min thu sual hna selaw bia i ceih sual hna selaw na timi kha an lungdong ti phun an ruah mah pawl kha lungdong a si lo nak maw zei bantuk tlawmpal te zong vun peh ton ṭhan te law zaangfah tein cute cu biahal bantukin ka lawm kha Pu Siang. Eh siseh ah tampi tu ah van chim cang i hlei khun in atu zong ah hin Dimdim zong na cung kan i lawm tuk hringhran. Atu zan hi van kan zuan hnawh hlah law Cincin hi amah lawng te si hnga. Chinlung City hi atu lio hi cu hnabei in lengmi kan si timi kha ai sakmi ko kan lo le an wifi hi zingzan ai thleng lengmang la zuangzam taktak ko. Cucaah cun thlasa pakhat um lo kan dirhmun ding mi kha kan van ṭih ngaingai. Cun cun a hlei khun in dimdim hi zei ruang ah dah anih hi amah pumpak te zong ka upat ruang cu Lai lap song hi hla hlun tete kan ti lai ma hi tete hi a van thar chuah i a sining te khin a van kalpi tikah khin zei kan ti lai kan Chinmi kan tuanbia kan dirhmun tiang a van dirkamhtu dirhmun ka hei ruah i mah tiang kan telpi khawh kan i lawm tuk hringhran. Cun kut a van samhtu vialte zong nan cung kan i lawm zeicahtiah cun atu lio dirhmun ah datsi man fa a si khi van chim ah khin cun Atu a van petu hmanh hi biasolh phalh khi van chim nan mah man khi van bawmh hau chom khi nan um dih ko hnga. Asinain miphun ram ca tiah nan van pekmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Atu a tangmi 150 te zong hi khah ziah hawi le kom vialte hna nan tampi ko cu te zei kan ti hnga. Khate kha cu kut te van kan sam piak ṭhan van kan chap chuan piak ko tu 150 te lawng ai duh ko caah 1500 te hi atu kan chim kha kan ram le kan miphun caah atu ka chim cuahmah bu zong ah hin an i kap cuahmah vanlawng in bom a thlak cuahmah. Cucaah cun an mitthli he an thlanti he an dirhmun hi zaangfak tuk an si. Cucaah cun kha hawile hna zei kan ti hnga nan kut te van kan van samh rih ko ti te kha van chim ka duh. I ka bia kha ka van peh ko lai i an biahalnak te kha hruaitu upa hmanh nih nan lung a dongh ahcun ziah ti kha si. Mah hihi lungdongh si a si lo. I ka chim kha CNF, CNA, CDF upa hruaitu vialte an thinlung put le an ruahnak si loin va si sual sehlaw keimah ka hmuh ning tiah ka chim cang kha. Cucaah cun keimah pumpak nih ka cuanh ning le ramkhel ka dawi ve ning 95 kum ruk in ramkhel ah ka lut i ka kal ko i dirhmun ka zoh lengmang ve tikah khan atu pau do thlennak zong kan van ṭhawng tuk kan ti ko bu kan dirhmun mah hi si tikah Biaruah hi a sual ah ka hmu bal bak lo kei cu. Bia i ruah lo hin zeihmanh thil a cang kho lo. Hruh ṭung lo cun bia i ruah hau. Bia kan ruah ṭung lo ahcun ci mit tlak i tei hau. Kha kha si tikah ci mit tlak in biaruahnak kan duh lo si si ahcun ka chim duhmi cu biaruahnak kan duh lo si ahcun atu uk ding te cun hei tuk thluahmah in Naypyidaw tiang Min Aung Hlaing le a nau le pawl an ṭhutnak vialte khi bom hei den dih hei tlaih dih hei thah dih hnu lawng khan kan duhmi hi tling hnga. Khati kan tuah khawh ding ṭung lo ahcun bia i ruah timi hi a sual bak lo tiah ka hmuh caah khan va i ruah te sual hmanh siu law khuaruahhar in kan zoh hlah u khuaruahhar in nan thinlung chia hlah u ka ti duhnak ka si. I kha he pehtlai in atu Kawlram kan zoh hmanh lai i atu Kawlram hriamtlai vialte hi zoh u law A poi ngaingaimi cu zatceu hnak tam deuh hi democracy duh lomi an si. Democracy duh lomi hi zatceu hnak tam an si caah mah khakha piahtana ngaingai a si. Sianram vialte kha zoh u law Sianram hriamtlai Kawlram chungah a ṭhawng cemmi an i funtomnak vialte khi federal democracy kan timi hi a pommi an si lo. An khel lo. Mu. AA zong nih a ṭhawng bak a khel lo. Cucaah cun atu i kannih federal democracy biatak te a van aupimi hi tlangcung hriamtlai ah van zoh ko u law Kachin, Karen, Chin atu ah PDF, NUG ti ko sih. Mah hi lawng kan si cu. Mah hi lawng kan si. Karen hi bochan awk an tlah maw ti tikah kan zoh lai. Karen hi a ṭhawng ngaimi an lo nain te anmah Karen KNU timi acozah nih an tet maha pawl khi an control kho ti lo. Tet maha nga ni ral a tuk thluahmah i tit khi a duh le ralhrang he minthutnak minthutnak ti le ma a pe yu tuah sipuazi tuah um men. Cucaah cun KNU khi an tampi nain kan dothlennak ah biatak tein hman an tlak maw ti tikah cunglei hruaitu ngei loin olnak cun ngal khat bantukin a vakmi a duhnak paoh a tlong lengmi bantuk an lo cang tikah a ṭhawng ngaimi an lo nain kan dothlennak ah biatak tein bochan awk a ṭha lomi hi Karen KNU hin si cu kha kan dirhmun a si tikah a biapi ngaingai ti ko ahcun ti PDA NUG hruaimi PDF le KIA le Chin hriamtlai CDF CNA lawng dok kan si cu. Cucaah cun kan dirhmun te kha mipi van fianh ta ka duhmi cu ṭihnung ngaingaimi dirhmun kan dir. Kha kha kan si caah khan a piat in kan tei lai ma tei cu kan duh tuk te asinain Naypyidaw tiang kan luh khawh ṭung lo i kan va lak khawh ṭung lo ahcun a piat in tei i thlen timi kan ṭhawl khawh lai timi thinlung put idea tu kha cu kan ti khawh cu ṭha tuk asinain zakhat cungah 90 a awng lo ti kha kei cu ka hmuh peng ning si ka hmuh ning ka chimmi si cucaah cun atu ah bia kan i ruah lai i kan duhmi a kan pek lo ahcun kan kan zin a si ka ti hi khakha a palh lo a palh lo ka ti tikah kan kal ning ding zong a si i fak tuk i kan doh ding a si lo timi tu kha ka hmuh ning bak a si caah ka chim i CDF cheukhat zong nih nan duh lo men lai a pian kan tei lai kan control nan ti men lai asinain practical ah a cang kho maw timi kan zoh a hau lengmang caah dothlennak timi cu game play a si caah a thlan hoih Min Aung Hlaing nih ai mer ning hoih paoh in kan play thiam lo si ahcun kanmah kan i su peng lai cu ahcun atu hi a thlan hoih ning in kan dawi thiam a hau timi tu kha Keimah ka hmuh ning si i kan pu le hmuh ning cu a si ka ti lo. Kan pu le nih zeitin an hmuh lai ka hngal lo. Atu zongah atu kan pu le khi kan pu le kan ti tikah CNF a kan hruaitu CDF a kan hruaitu zong hal hna u law minung pakul hal hna u law pahra pahra an ruahnak ai khat lai lo. A cheu nih ah minthutnak he kan pat awk si ko an ti lai. A cheu nih ah a pian kan doh awk si ko an ti ko lai. Asinain keimah ka hmuh ning te tu ahcun minthutnak an kan tuahpi sual hmanh ah kan lau ding a si lo timi tu cu ka pom peng. Cun a dih donghnak a herh thotho mi si ko ca kha cu a lo a ṭha lo timi tu kha kei ka hmuh ning le ka pom ning bak a si. I a donghnak cem ah kan ralkap pawl kan atu ah tlaihnak an van tuahmi kong te van chim ta ka duh. Ka chim lengmang nain mah hihi mipi hoih in maw ka chim lai maw ralkap hoih in ti khi si loin kan miphun hoih tu in kei cu ka chim peng. Ralkap zong ka ṭanh hlei lo, mipi zong ka ṭanh hlei lo. Nain kan Chinram nih a herhmi cu kan tuah awk a si. Wrong and right policy kai tlaih ti kha ka chim duhmi cu kan miphun ca luatnak ding a herh a si ko ahcun a palh ko hlah maw timi hmanh khi kan purh caan um kho ko. Cucaah cun atu a dirhmun zoh u law a kan hngal lomi le a dirhmun tak nih cun CNF le CNA le CDF khi ngan nawn pi khin a thong thong pipi khin ralkap khi khat rui khi a ngeimi an kan ruah men hnga. Kan chung taktak ah zeidah a lawh ti kha kan fian lo ca rong si kho men. Asinain ral kan tuk tikah kan thazaang umek dihlak i kan chuah kan ti in kan dirhmun nan van cuan ah cun theih awk bak kan si. Zeidah cang timi Kawl ralhrang thongkhat hrawnghrang a kaimi hmanh kan thazaang dihlak um ek in kan kham i mah hi kan dirhmun a simi hi zeidah kan cang timi nan fian ding khi kei cu ka zumh i a ruah zong ka ruah. Fian caan zong a si. Cucaah cun chim cang kha ni pingia e cu e khai kan timi kha a minung um lo cu a ngah lo ka ti cang kha. Cucaah cun a zei ti va si hmanh ah zei bantuk pingia Darawn thongkhat ka ngeih zongah tingkhat ka ngeih zongah computer kan thiam tuk zongah a zuang hmanh khi va zuang kho hmanh siu law minung hmanh khi a ralkap kan um lo cu a ngah hlei lo cu. Cucaah cun ralkap atu kan dir ma thong hnih tel thong thum tel kan si lo cun kan si kho lo an ti an chah cangmi khi kei cu ka pom bak. Khi kan hmuh khawhnak ding ahcun zei bantuk ni lan in kan tlaih hna zongah kan i zinit ko tin khi ka ruah a herh cang ka ti. Cucaah cun atu tiangah an biatlaih ning kongah kan ralkap pawl nih caan kan pe hmasa lo e thawng kan thanh ta lo timi khi thawng thanh ta ti thon mi an tampi thawng thanh ta mi an tampi kha a tampi mi kha an i khua an zam viar pakhat zong tlangval hmuak an um lo. Cucaah cun an va thanh rih lonak kha thanh lo kha an luhmi tu kha si ti kha chimfian ka duh. Kha ralkap ṭuan dingah cun khitin khuabawi nih CDF nih Chinland Council nih minung rak i kawl u an ti tikah an theih le an tli dih cu le a tli rih lomi hna an va tlaihmi hna khua nih khan zia ṭha te thawng in kan thanh ta lo hei ti cu mu hei thanh hna seh an tli viar tho la mah bang kha ka chim duhmi cu kha kha Chin miphun kan dirhmun si cucaah cun a thanh lo i lut ko seh an ti caah an luhmi kha si ngaihchia tuk a simi tu cu kan ralkap hna mah tluk kan thih cuahmah harnak kan ton cuahmah ko bu in kan i daih lo kan ti thluahmah ko bu in kan zaam thluahmah i tha kan i pek tukmi tu hi cu ngaihchia taktak a si. Zei bantuk dirhmun va si hmanh ah ralkap thong khat thong hnih thong thum tel ngeih lo in Chin miphun huap pin ralhrang ting hnih ting thumpi kan i veng lai kan kham lai timi hi atu mipi nan duh ning le bang cun van chim ahcun ti ralkap thong 20 ngeih kan hau tlawm bik a piat tei nan duh cu sakolo mai atu ah ka van chim kha min thutnak hi keimah dirhmun cun kan thut ding zong kha a poi ka chia lo an kan thut pi te hmanh lau hlau ka van ti hmanh ah nan comment ah khan kan nan lungdong ai nan kan ti kha mu Kha bantuk dirhmun in fek ṭhup in kan kham ko seh ti ahcun ralkap thong 15 thong 20 kan ngeih hau cu. Uah bantuk in ṭhawng hau cu. Kan duh le independent den zong tek kan ce ko lai silo maw? Asa atu kan dirhmun in ralkap thong hnih tlaih ding ti hmanh ah 150 tlaih hmanh ah a dang vialte Malaysia le Delhi le Aizawl le Champhai an zaam viar ko cu. Pakhat man tlaih zong um lo, a lak awk zong um lo, an nu le an pa lawng an tang cu. Atu nih a piat in kan tei lai timi i tlaih timi cu mang hmanh ah khin manh ngam ding si lo. Ka chim duhmi cu ti thadernak si loin kan Chin miphun nih atu kan dirhmun te le kan lungput hoih tein ka chim aw tu hi. Nanmah nakin tei ka duh deuh cu a piat bak i ṭhuat thluahmah Rengkun in Naypyidaw zong lak viar kanmah Chinmi hmanh nih van uk i tamaram van ṭuan hmanh kha kan duh cio ko cu. Asinain let's see ah kan dirhmun te kan ti khawh tawk le atu Chin miphun kan lungput ramleng nih kan phaisa thawh ning cang kan dirhmun ramchung nih ralkap i kan i pek ngam lo ning kan zaam dih ning kan dirhmun in hin kan khap zoh tein kan dirhmun hi ti atu ṭihnung tuk cu. Cucaah cun ka ti tawn an van kan tuk thluahmah an kan thah thluahmah i ṭio ral tiang an kan dawi dih hlan ah hin pakhat khat kan i cover khawh lo ahcun kan ci mit lai cu. Cucaah cun kan pale nih zei bantuk tactic idea an kan phaleipi an kan merpi te sual hmanh ah lau te hlah u ka ti lengmang mi kha ma kha si. Keimah ka dirhmun bak si i ṭha ti khurkhur ruah mat si ahcun kan tuah lai tinak si lo nan tuah herh ahcun tuah phung si. Nusal pasal ramca rianṭuanmi nih cun a herh ahcun teinak ding ca thi zong ngamh phung a si i a herh ahcun caan khat ahcun sunghnak lam zong kan i thim phung zong a si. Khatiang kan ngamh a hau. Kha kha lawng lawng ah khan kan ci a nung lai. Kan ci a mih hlan ah kan ci a nun khawh nakhnga kha kan i cover kan i play peng ve a hau. Cucaah cun atu zan ah ka chim duhmi kha CNF CNA nih min thutnak ah an in kalpi hna lai le ti kha si loin va se sual sehlaw Chin miphun huap piin Chinland Council huap piin a zeiti si man ah bia i ruah phot ta ko siu an ti zong ah kan mipi kan lungdongh nak hnga lo kha chim ka duh. A kha nan duh bak lo si si ahcun a ṭha a hmaan tuk. A zaammi vialte Delhi ah a ummi Mizoram ah ummi ramlak ah ai thupmi vialte tlung viar u. Min thut hau lo. A easy tuk ko. Kan chang kho ko lai. Nan tlun ṭung lo i nan zaam dih ṭung i a leng in min thutnak tuahpi cu ti nan zaimi tu hi cu a si khomi a si lo. Cucaah cun duhthimnak tampi kan ngeih ko bu ah atu ah pakhatnak cu kan zaamtak dih cang Chinram. Atu kan ralkap an thi thluahmah, hmaan pu thluahmah i mah cu dirhmun ah chanhtu zong an ngei lo. A piat te cun thlengtu zong an ngei lo. Ralkap kan i thleng lai ti hmanh ah hma a pumi a ke ai tuam rihmi kha na hma a fak a dam deuh maw, zeidah na lawh na kal kho lai maw ti hnek chom bakin kan i thleng cang tu hi. Atu dirhmun a si ko mi nih khan kan ngamh tawk le kan dirhmun kha kan i theih a hau. Cucaah cun kan mipi hna a piat tein chim ahcun nu le pa nanmah ca bak fok kan ṭuan ko cu tu hi. Ramleng phaisa kan pekmi zong ka chim lengmang hi. Ram thumnak ummi cu ngaingai te cun kan i cawm kawl holnak ah kan za lawng vawlei cungah democracy ram ṭha bik kan um, kan ṭhu kan dir. Kan zeihmanh poi lo cu chim ko ahcun. Asinain Chinram kan dawt, kan mipi hna kan zawn kan ruah cah dawh kan suingun chawva kan pek ko cu ti ko cu mu kha kha dirhmun kan si. Cucaah cun atu ah nu le pa hna democracy taktak zeitluk in dah feel a nuamh timi hi tep u law atu kan ram i nan fale pawl hi nan zamter nemam hna lai lo. Kawl ralhrang dohnak ah hin nan thazaang a tlung tuk lai. Atu cu khakha fiang huaha lo nan um caah khan atu i Min Aung Hlaing nih a kan play mi hmanh ah hin nan lungsak ko cu. A ṭha ko lo hlah maw? Zeihmanh atu buai ti ṭung lo. Khuapi zong nung kan um ko ṭung timi hrawnghrang kha kan kan ṭawlmi tu khan kan tap. Cucaah cun zei kan ti hnga? Atu te van chim ka duh ko mi cu nu le pa nih kan fale kan tlikter dihmi hna atu kan dirhmun in cun atu ralkap timi cu a lut min um lo ahcun zor dawh si cu. Hma an pu an thi an zor deuh deuh an zor deuh deuh le a dawh ahcun dih ziru tang si ko cu. Kha kha kan hmuh cuahmah ko mi kan i bil up lo i atu bantuk i kan zam tak ko a si khan cun Chinram caah cun ruahchannak kha dih ko. Kan zan mang le kan chun mang cu nganpi hmanh sehlaw a minung kan um lo cang zeihmanh kan tuah kho lai lo. Cucaah atu i an tlaihmi ralkap ṭuan dih ding an timi hi a si kho ti lo an ti caah an tuahmi an dirhmi le an norhmi si ko caah kan mipi vialte hna hi zawn te tu hin cun CNF, CNA le CDF le Chin Council hi mawh phurh tuk ding an si lem lo dawkaw. Nu le pa kan ṭuanvo tu kha na ṭuanvo a si ve cang hi na fanu na fapa nih van i thawh ve cang hna seh an timi te dawh si ko. Cucaah cun ramleng in online zong seh cu dang kha zong song seh social media cu a dik ning bak in cu khai ti kha au len zong kha a caan a si lo tu hi kan miphun dothlennak lio si caah kan a titmi tei nan duh kan duh cio. Cucaah cun atu kan ralkap dirhmun in thong hnih thong thum hmanh a ngei lomi dirhmun nih Chinram pi kan ven lai ti zong hi lih a si, lih chim bantuk a lo. Cucaah cun kha kan tlinh khawhnak hnga ding ca cun nan i tel kan i tel a hauh caah tlung u, tlangval hna zaam hlah u, nungak hna zaam hlah u kan timi khi si. Ka biaṭhing a kir lai donghnak cem si caah kan miphun dothlennak ah hram a thawktu kan mipi nan si, kan mino nan si. Kan pale nih lungfim tein um rih u, thlaruk cu hngak ko rih tuah u, Min Aung Hlaing nih zeidah a tuah lai, zei bantuk dah a phalei mi um hnga, van zoh rih ko tuah seh an ti hmanh ah kutdong a kan sawh i kan tuk awk si, kan ti awk si ti hetchet a ṭangtu kan mipi, kan mino nan si. Atu ah a zammi, a tlimi kan mino lila, kan mipi lila nan si i a ngaingai ti ahcun nan fale CNA le CDF cheukhat hi ralsa nan kan terh cang. Mipi lila nih ralsa nan kan terh. Cucaah cun na rian kha na kan otpi, na kan forh i na kan kalter vekvek a na kan zamtak dih. Zei ruang ah dah hnu na kan chit tak? Cucaah cun nanmah caan a si cang. Kan in tlaihmi hna le kan in khammi hna kha nan hmabak te kha kha kan norh lawlaw lai hi nan kan kalpi laklawh cang ṭung caah na rian te kha zamtak hlah ca, philh hlah ca tiin an kan tlaihmi le ralkap ṭuan dih ding an kan timi khi si. A thawktu kha kanmah mipi bak kan si, mino bak kan si. Kanmah nih kan zamtak dih i kan chuahtak dih, kan kutdong kan sawh ṭhan lila hna cun kanmah palh a si hi. Atu kan dirhmun ah CDF a ṭuan liomi le CNF CNA kan pa le kan hruaitu hi kutdong in kan sawh ding hna si lo, kanmah le kanmah tu nih aw zeidah a thok tho dah kan si timi thei bu in kan miphun le kan ram caah zaam si loin hmaitu nawr ṭi ding in kan mino vialte hna nan umnak hmun in kir u law kan ram le kan miphun caah nan si khawh chung i pe ṭhan u timi te kha a donghnak bik ah biacah ka van duh. Tampi ka lawm. Siseh, kan kut kan beng lai, kan i lawm tuk. Pu Siang chimmi ṭha tuk. Si, Pu Siang chimmi kha a ṭha bak. A hmaanmi si ko ma kha kha. Vei, a thil hmaan thil dik a hmuh ning, amah hmuh ning te kha a chimmi si ko caah khan mipi pawl a ruah zia le a ngaih zia tu kha rak ka thiam hna usih law. Hi khan comment pakhat te hi chia pah i comment hi ka rel pah lengmang tawn i a chia he a ṭha he. Ziah na biachim ka ngai lengmang i na fim pah lo ai ti bantuk mu. Cabawi si, fim le fim lo kong ka han kan ceih lo. Na ngaih kha na ngaih i na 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 hna a luh cun ṭha ko vei zei kan ti lai, na hna a luh lo si si le na duhnak ah a dangdang ah khan na kal kho ko. Na lung duh ning khan cun minung 200 300 nanmah nan lung duh ning cio cun chim kho lai lo. Hi cu cun hmailei ah mah bantuk comment hei ti bantuk tuktak kha ṭhathnemnak a kan pe lomi si ca khan hi hmailei rak thei lo, cabuai mi zong nih khan rak thei hna law amah kha tah aa thei thiammi, a thei hngalmi, a naihniam in a fim ve ma fim ve lo kha a pawng hrawng nih rak hlat ve te tu law ca zong rak ka kua ve te tu. A min kha cabuai si kha mu, mah bantuk kha vai tlawmpal te kha minung kan si ve ca mu, kha bantuk te kha van telh pah ve hauh ca khan i a ṭialmi te si ko ca khan mah te kha tlawmpal te ka van leh tak ve. Siseh, dim dim cin cin nangmah nih kan tling maw, 1500 kha kan tling maw, zei a sun ṭhuat zei maw, zei maw, zei maw um maw, 50 aa duh maw, 50 a bau maw, ti bantuk mah chun cin dim dim sinah kan kal lai i donghnak nangmah nih na tuah te ko lai. Hello, siseh, atu kha Mong U nih Udim Dim hla request nak ah dollar 50, cun Dawt Kung nih dollar 150, cun Hei Lian nih dollar 100 ral teinak ah tiah dollar 100 a rak ron i a dihlak in 1500 tal kan timi ah khan 1650 kan vun phan ṭhan i lunglawmnak zapei vun beng ta usih law. Kan i lawm tuk. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Udim nih hla a vun sak lai i a donghnak tiang kan phanh hlan ah theih lo cun dollar 2000 zong kan hmuh kho mi si caah khan nan hngak ko kan ti hrimhrim lo in khan lungsau tein Udim hla kan ngaih pah in kut a samtu zong kan vun hngak pah hna lai. Keimah donghnak ka va tuah tiang, live kan phih tiang ahcun Pathian thawng in 2000 zong kan hmu kho mi si tiah ka zum ko. Lunglawmnak tampi ka nei. Vai ke a ruah ruahchan ngai ko hi mipi pawl zan 250 a duh hei lai tinak si. Kei cu mah tu kha cu kaan hnek ngam ti hna lo, kan in hnek ngam ti hna lo. Sinain cin ne chimmi cu kaa hrawm ve ṭhiamṭhiam mu. Dim dim hla sak chungah 1650 a ti i 700 le vei thong hnih ngaingai phak lo hmanh khan 1700 cu phan lai ka zumh ko. 50 cu dimdim sak chungah cun a lut bak lai ka zumh ko i keimah caah cun dimdim kha zeizat dah si kha thong hnih tlinnak ah 350 aa duh cu mu. Tlawmpal te cu tam cu tam deuh. Sinain taṭhen nih 350 na vun kan ti ahcun a ngah colh lai. A tling colh ding khi si ko. Dimdim kha hla fung zeizat dah request a tang kha zaangfah te. Fung hnih te. Cin cin kha ta nang kha fung khat si ve se la mei. Oh, si. Cin cin sa ve seh. Dim dim nih fung hnih sa se lo. Dim cin dim dim nangmah fung khat sa masa. Cun cin cin nih sa ve seh. Te fung khat veve in nan i chang lai. Mah karlak cu sawm nga veve cu lut lai cu zakhat veve cu siseh. Dim dim nangmah sinah caan ka van chanh ka lawm. Siseh, atu kha van van nih kan khua hla timi kha ka van sak la le lungding hla si. Van van kha a rak kan zoh lo sual hnga ma? Tu he van van na van kan zoh ko hnga lo ma comment ah kum ko ti tel kha zei maw van ti ta law ka dua a sak lio in um lo ahcun vai kan lung si ve lo cu siseh kha van van rak ngai ko law. Nihin cu khua zaruat in lungkil ruat dai lo semnak khua le ram mitthlam ah an cuang ka van lai ruangmang buan khir reu va kuang rawn le thai va cang ai la ngai kuang tiang zong Hei hu hui kan ti tawn me te ki tem bui tun song khoi he lam chau sang kan kai u hui he hei kan ti na mun zungzal ko lo kan dawt lung ding Hoi kan cim lo tu beu tlang dir khuaza cawnnak pasal ṭha ram tlong sa thong ngeih tawnnak a sir ah sa lung mua satin len na kual rawn khuanu aw na siam tling ze lung ding. Hai hu hui kan ti tawn me te ki ṭem bui tun song khoi he lam chau sang kan kai hu hui he hei kan ti na mun zungzal ko lo kan dawt lung ding. Hai va kuang kal kham va sai tlang va zar kuang ni semnak kan khua ci ciai hri bang vel na tombuk tlang le ram hun tlang nih hruang bang kulh na an chim Jerusalem hluan ai e. Hai hu hui kan ti tawn me te ki ṭem pui tum song khoi he lam chau sang kan kai hu hui he hei kan ti na mun zungzal ko la kan dawt lung ding. A nuam kan rak ti tawn semnak kan khua lungding futhlum bang al nih rual za rak sawm tawn rual duh leng run kai a ching rit ching rit kan ti perkhuang ding tang le thang lawi rem he. Hai hu hui kan ti tawn me te ki ṭem bui tun song khoi he. Pathian kut neh cu va kal law khuaruahhar in na hmuh lai. Babel lungrual bang dongza a sangmi lungding khuarum bawi ralchum rak lennak cu. Hei hu hui kan ti tawn me te ki tem bui tun song hoi he lam cho sang kan kai hu hui he hei kan ti na mun chung zal ko lo kan dawt lung ding. Hello. A kho tuk. Cucu ka voikhatnak theih si. Ho nih dah phuah dim dim mah hla ti cu? Ka pa Kio Kio Hmung nih phuahmi si. Ah, hla thar cu si lai lo ti. Ah, a thar ko. Hla Ah, thar si si lai. ko. Tukum Hla thar. ah phuahmi si ko. Oh, si lai mah hla cu ka thei bal lo. A ṭha tuk hringhran ma cu. Vei van van na rak mawh lo mah hla na rak request si. Vei keimah zong mah hla cu ka uar tuk ve. Request ṭhan hau te lai. Zeitik caan vei dim dim vei tikah. Sisehlaw Pu Duh kha na ih rih lo si cun zaangfah tein vun kan zohpiak law tangka a lutmi a um sual ah Cincin nih a sak lai i a sak dih hin cun kan caan kan donghter lai i cu dimdim a sak chungah siseh Cincin a sak chungah siseh dollar 350 a duh thong hnih tlinnak ah mipi nih a a si ko thong 350 te thamtham cu vei kan vun rawn ko lai nan ti nan kan rawn piak cun thong hnih he tuzan hi kan ni hlawh a si hnga kan ralkap hna caah a si hnga i cucaah cun Cincin hla sak chung te kan vun ngan lai i hi chung te a dih i dollar 350 kan hmuh lo a si si ahcun mah vial khan kan caan kha kan donghter te lai i Pusiang kha donghnak ah biachim awk te a ngeih si si le tawite a van chim tak te lai i cincin sin kan kal ṭhan te lai. Cincin nangmah nih hla van kan sak piak ding in kan van in sawm. Siseh, ka liam tak hin hlah timi Siangmin sung hla ka rak sak lai. Nang he dawtnak biaphai le au bang pawm ti lio caan kha kei ka ṭang ah an thar ṭhan cang mi nunnem. Na dawtnak biathlum te kha aho valpa ṭang cungah ai zel ṭhan e maw ka dawt kan siang lo val dang caah ka dawt aw ka liam tak hin hla phun sang val sinah zeitin he ka tuar lai nang nih sun cu ka ṭahnak mitthli hna nih nang le kei conak biakam tlinter hna sehlaw ka dawt kei tuarnak ka lungsak hnga. Tluang dang ram dang tlawn sawn ah kan ngai tuk ka ṭha tiin Ngaihnak vairang cakuat man khi ka tong lo. Sunghno na nu an ka bia tintling cung ka ruah zawn ah kei ka ṭang ah mei alh bang mitthli he khua ka dei tawn. Ka dawt aw ka liam tak hin hla phun sang val sinah zeitin he ka tuar lai nang nih zun cu ka ṭahnak mitthli hna nih nang le kei conak biakam tlinter hna sehlaw ka dawt kei tuarnak ka. sak hnga. Ka semnak a hoi iang lo ka si ruangah maw ka daw Nang co tawk lo phun sang leng nu tiin khan Nan run in sang kainak ah hawi bang chaw ngei hlah hmanh ning santlai lo kan dawtnak cu val hawi nih an iang lai lo. Ka dawt aw ka liam tak hin hla phun sang val sinah zeitin he ka tuar lai nang nih zun cu ka ṭahnak mitthli hna nih nang le kei conak biakam tlinter hna sehlaw ka dawt kei tuarnak ka lungsak hna. Ka dawt aw ka liam tak hin hla phun sang val sinah zeitin he ka tuar lai nang nih sun cu ka ṭahnak mitthli hna nih nang le kei conak biakam tlinter hna sehlaw ka dawt kei tuarnak kai lungsak hnga. Ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk si vei. Cincin le Dimdim nan vun sak chungah khan Van Lian Thang, Salai Van Lian Thang kha zahnih rak rawn ṭhan i vei amah kha ka, ka idol kha Dimdim si ti. Ngai vei Dimdim tutan cu nangmah nih na kan nun bak se hi kan i lawm tuk van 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 kan i lawm tuk. A comment ah khan a ṭial i vei kha Pu Siang tlawmpal te kan van kan Pu Siang zong tlawmpal te na van in hne deuh lolo ko i kan van in hne deuh lolo ko lai i ka dawt muithla timi hla te kha sawmnga in van ka sak piak sehlaw ti cun sawmnga cun Cincin kha laksawng kha sawmnga in ka van chuah ṭhan atu tu ah ka van rawn lai mu tiah khan a ti. Mah kha van rawn mi si i a rawn taktak tikah zahnih a rawn. I zahnih a rawn i Cincin kha van kan fonh piak law a thong hnih tlinnak ah khan vei 150 lawng aa duh cang men lai. Mah kha si caah khan vei van van kha kan i lawm tuk i zeipaoh si khum ah thazaang na kan pek. Nanmah thawngin Chinlung Media a sunglawi ṭhan. Kan ralkap pawl zong an rak kan zoh tikah an thazaang an i hrim ve ṭhan. Zan khat te hna i thong hnih te hna kan hmuh khawh cun kan ralkap zong an moral a kai ṭhan ve. Chinlung Media kan au ti lo ahcun kan ralkap zong an kan kaltak tiah an i ruah ve. An lung an kan dongh tak tiah an i ruah ve. Tuzan kan ralkap a kan zohmi tete mipi nih an in kal hna tak hna lo. An in dirkamh ko hna, kan in dirkamh peng ko hna. Pakhat nan tan tiang kan dir ko lai ti te zong ka van chim ka duh. Dimdim siseh zaangfah tein nangmah na si ko rua ka ti hika i van in request mi te kha van kan sak piak ṭhan ko law. Cun cin cin zong cu fungkhat van sa ve ṭhan ko law. A donghnak ah fungkhat veve van ṭhua ṭhan te u law. Cucun Pu Siang nih donghnak a vun kan tuah piak te lai. Si na rawn mi kan hmuh van van kan i lawm tuk. Dim dim nangmah sinah caan ka van in chan. Veilo mong u kha van sak piak hmasa la le van kha a hnu deuh ah van sak ṭhan ti la aw. Eh, chikkhat te mong u kha na kan zoh ti ma zaangfah tein mong u vei na um cun na kut van thliar law na um lo ka re an sak piak cun na ngai vei a ṭha sual lai lo siseh. Mong u kha anmah Mara hla ka sak la le mah Kha hmanh si ve lomi cu kan chambaunak um zong si le van ka rat thiam te lo mu. Si si. Mong u kha lai tampi in rak kan peu. Lai tampi in rak kan peu tu tu zan cu. Ṭhangso bawi ti na sui la aw, pa la na cang va tleng ma aw, kei cu hrangso bawi ti ei cu, la aw pa la ei tlei ba aw, a tla pa ta lo hrang sana phaw sa ma aw. Ei chi thai chai na na ta ma, lai la su tua pati na chua, na na su cha cha khalia ta, kei pei o va na na ta ma, na kha khia la lo hrang cha va pho ma o. Van van hla cu ka van pe piak lolo la ma. Van kan pe piak lolo ko. Mawng u tunai hla dimdim nih a kan sak piak mi kha a tang ah a sullam rak kan leh piak pah law ka duah. Thank you. Siseh, kan i lawm. Aa zeipaoh si khum ah caan a tlai ngai cang i aa Pu Siang na siaherhmi biatawi mi aa mipi sin aa lunglawmhnak bia te van chim ta law cucun Cincin nangmah nih update van kan tuah law a donghnak van kan tuah piak chih beh ding in ka van in sawm. Pu Siang nangmah van si hmasa seh. Ah, siseh, a donghnak bik ah donghnak bik voi khat cu ka tuah cang la tu khan van ka fial ṭhan i ah hleikhun in kan hlasa nan pahnih cung kan i lawm tuk hringhran. Dimdim hi GTRO hi atu dirhmun lo si cu a van i thleng cang i a lawng lio te si tu ka ham cia ko. Chinlung media tu a transfer tu an tu hi permit kum kum hnih ca bakin pek in Chinlung media tu ah van mer ding in a su ka van tu ni tu he a zei si hmanh ah hika lei te van kan zuan hnawh thai ding zong kha kan ruahchan ngaingai ti ti zong chim ka duh. Ia kan mipi hna atu bantukin a hlei khun in a kan zohtu leng luang lakah suingun chawva a van pemi hna miphun ram ca tiah kan ruah ning leng in thongkhat kan van i tinhmi van kai van kai e tu kha thong hnih dengmang a van chuah tikah kan i lawm tuk hringhran. Kan au hnawhchan cu zei bantuk bia kan chim ah, a tung kan chim ah, a phei kan chim ah, kan duhmi taktak cu kan miphun nih, kan mipi nih kan ram dothlennak kong nan i fian i suingun chawva nan pek dingmi kha i kan ṭhawn chin nakhnga ding ca kha si ko caah a tak in a ngaih lawng si loin a a ṭha bak si ah a ṭha lo a ṭha deuh lo ka pom lo ka pom ti mi nakin aw kan miphun le kan ram nih dothlennak caah atu ah suilungun chawva an herh bawmh an herh ti thinlung put ngei tein a van kan zuan hnawhtu nan dihlak cungah a hlei khun in tuzan caan kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh i zan dang zongah nithum ni zong siseh ninga ni zong siseh kan hawile an au lai pehzulh tein suingun chawva nan kut rak sam u. Atu kan chim ve hra bang kan ralkap hna, kan miphun ralkap hna an tem an tuar ning a fak tuk hringhran. Cucaah cun a ho hlei an um lo. Atu ah nanmah te kanmah te hrawnghrang te nih kut kan samhmi tein a cawl a cang i ral atu a nungmi an si ko caah a ho hlei billionaire le millionaire le khi trillion pi a ngeimi pi nih an kan zuan an kan bawmhmi kan si lo ca kha caah atu bantuk tein zingzan te rian a ṭuan a kawl i a hawl i te cun suingun chawva a thomi te in a cawlcangmi an si ko caah khan nai tel ve kai tel ve a ho hlei hmanh rinh ding an um lo i kan rinh awk zong a si lo timi ti zong kha van chim ka duh. Cucaah cun zei bantuk a si ah kan der caan zongah kan ṭhawn caan zongah zei bantuk dirhmun kan phak zongah kanmah kutken kan ralkap hna an cawlcang timi kha philh lo tein thazaang kan chuahṭi i hitite hin kan kutte kan samṭi in kan cawlcang si ahcun kan i tinhmi kan dothlennak pi hi hmai kan nuar cuahmah ko lai timi te kha van chim ka duh. Annih cu zei he dah an i lawh ti si ahcun mipi ralkap an si ko caah CDF CS CNA CF piang lang ti ko ahcun a leng an phaisa anmah nih an hmuhnak pakhat an um lo. Kan mipi kut bak nih a si ko caah ramchung ramleng nih kan kut bak i kan chuahmi phaisa te a nungmi ral a tumi an si ko caah annih cu zei he dah an i lawh ti cun phone bantuk menmen an si. Battery tun lo ahcun a nung lomi bantuk an si ko. Battery cu kanmah mipi kan si. Cucaah cun kan mipi hna atu lio ah kan ram nih a kan herh lio te a si. A zei khi va um seh, kan va tei le tei lo khi va um seh, a zei khi khi cu va chia rih ko. Kan miphunpi nih kan ram kan kilven kan ti i kan ralkap hna an thih cuahmah ko, hliamhma an put cuahmah ko bu ahcun dai te cun kan um kho ngaingai hnga maw? Zan ah na ih kar ah siseh, chun khurkhua na ruah zong ah siseh, ṭha te tuak sat mat ahcun zalong ngai le zei thei lo bantuk i umter timi zong hi nangmah lila keimah lila kha kan thinlung kan chiarem lai lo. Cu ahcun kan miphun nih atu lio ah kan herh tuk lio caan, kan herh lio cem caan a si caah fangkhat fanghnih te zong kha ningzah ding si lo, fanghra zong ningzah ding si lo. Atu ahcun fangkhat zong zel khawh si ko, fanga fanghra zong zel khawh si ko. Kan miphun le kan ram caah nangmah na khap tawk tein rak i pe ve law rak kan dirpi ve. Kan miphun le kan ram a him khawh nak hnga ding le kan nu le kan pa hna nih kan ram ah him tein khua an sak khawh ṭhan nakhnga ding caah ṭuanvo a ngeitu kan ralkap le mipi kan dihlak kan si. Cuahcun tuzan caan ah bia kan chim sualmi le kan palh kan rel sualmi tampi um ko lai. A ruang cu bia chim timi hi kan chim kan relmi a tam tuk tikah mi pakhat ca a ṭha ngaimi le i lak awk tlak ngai a si ko lio ah mi pakhat ca cun hling bantuk a tlak caan um tawn. Sihmanhsehlaw mah kha mi pumpak pakhat kan hnursuan ruangah si loin kan miphun le kan ram ca duhsaknak ruangah kan chimmi ruangah a tlaknak hmun le hma kha a va i dang caan kha um kho. Cucaah cun mipi a ngaitu vialte zong nih tuzan ah bia kan chimmi vialte zong hi theihthiam bu tein kan duhfah tuk ruangah le kan miphun le kan ram ca kan ruah tuk ruangah kan chim rel sual mi um sual zong si le rak kan theithiam u rak kan ruat thiam u timi te zong kha van chim ka duh. Tuzan caan ah kan zohtu mipi vialte siseh hot a kan ṭuan piaktu hla a kan sak piaktu vi nan dihlak cungah keimah tuzan caan ah speaker anin tampi kai lawm ti kha van chim ka duh. Kai lawm. Si, Pu Siang kan i lawm tuk. Chinchin nangmah nih vun peh ko law. Hello, siseh ka hin a Van Van Lian Thang nih khan dollar 100 a rak bet i udim hla a rak request mi le cun a keimah kha dollar 50 laksawng ka rak chap ṭhan na ka ti i tuzan tlang kan au chungah a ka kan upa Van Lian Thang nih dollar 100 bak laksawng a ka chuah i ka lawm taktak ka voikhat nak laksawng tam ka ton zan sila tiah ka ruah thong hnih kum 26 chungah hin bantuk laksawng he a minung pakhat sin dollar 100 ti ka tong bal lo le kai lawm tuk Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko seh ti kha donghnak ka tuah hlan ah vun chim ta hmasa ka duh cun Mong U nih dollar 50 a rak kuat i Dimdim Mara hla a sak caah dollar 50 ka rak chap e ti dollar 50 rak chap e tuzan hi dollar 1000 tal target kan i chiahmi ah Bawipa lamhruainak thong le mipi nan thong in dollar 1800 kan rak hmuh khawh i kan i lawm tuk petu vialte Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Kan in bochan tuk hna in kan in upat tuk hna timi kha vun nolh ṭhan ta ka duh. E tuzan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi tuk pek in a kan telpitu a kan pa Pu Chan Lian Mual Cin sia Pu Siang Bik sia nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun aw le zai in kan herh tik caan paoh ah a kan telpi zungzal tu a kan dirkam zungzal tu U Dim Dim na cung zongah kan i lawm tuk. Bawipa nih na aw zai zeizong vialte ram le miphun ca hinak a len thluachuah in pe seh law lam in hruai chin ko seh ti hi chim ka duh. Thla zong kan in campiak zungzal hna. Pu Siang zong kan in bochan tuk hna. Hmailei ah hitining te hin kan kalpi lengmang ko ti zong kha vun chim chih ka duh. Chinlung Media tlang aunak like and share kan tuah piak zungzal tu mi tampi nih Chin miphun hna nih hika hmun in kan dirhmun kan sining kan au an theih khawh nakhnga social media like and share kan tuah piak zungzal tu nan cung zong ah kan i lawm. Hmailei caan zong ah hiti te hin lungrual tein ṭangṭi ko hna usih ti zong kha upatnak he kan in sawm chih duh hna i tuzan kan tlangaunak cu hi vial in kan vun dongter rih lai i Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai. Nithum zan US lei nithum zan Kawlram lei nilini zingka ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Kan miphun le ram caah kan ralkap hna caah hika hin thazaang kan chuah ṭi ṭhan hna lai ti zong kha vun sawm chih kan in duh hna i tuzan kan tlangaunak cu hi vial in kan rak phih lai. Mangṭha u tinak ah kan orhlei kut kan thliar lai, kan live kan rak donghter lai. Mangṭha u, kan i lawm tuk hringhran.